Bawipa nih damnak kan pek ṭhan i caan sung kan hmuh caan si te a min thangṭhat in um ko seh. Tampi nan i pum lengmang i kan i lawm ngaingai. Nan hlei ruang te nan membernak tam deuh nan i pum mi nan lo. Mi mi lai nan tlawmnak bu kan kal ah hin nan tam tuk an ka siaram tawn lo e. Innpa chakthlang Mexican zong an rak sawm hna. Nan nih cu Mexican mui ngaingai cu nan keng lo. Dam tein kan i tong kho kan i lawm. Kan nih zong hin hin cu mangtling nu nih rawl thaw tak kan dang tu ka thaw nong a ka phih nawn e. Phungchim nong nan ka bawmh hau te men lai. Kan i lawm tuk. E kan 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 message ah khan kan kal deuh ko selaw. Tutan ah hin van langhter ka duhmi cu Khrihfabu hi Bawi Jesuh nih Matthai chungah Baibal chungah ka Khrihfabu ka dirh lai ti caah hin Khrihfabu hi Bawi Jesuh nih a dirhmi si. Cun Bawi Jesuh ta si. Pastor te kan dirhmi zong si lo, pastor te ta zong si lo. Jesuh bak hi a dirhmi Jesuh ta khi a si ko. Cucaah cun hi Khrihfabu hi number one ah kanmah ta a si bak lo. Bawi Jesuh Khrih ta ah kannih cu phundang kan chim, kanmah contract kan chim si ahcun Jesuh company ah franchise bantuk in rianṭuanmi menmen kan si ti khi theih hau. Mah lo ahcun Khrihfabu hi kanmah ta bantukin kan ruah tikah kanmah ruahnak in khua kan khang tawn. Cucaah Khrihfabu hi Bawi Jesuh nih dirhmi Jesuh ta a si caah a dirhchan kan fian hna. A dirhchan cu thihnak kutka nih a tei kho lai lo ti. Cu tikah kutka timi hi kei hi Bible thiam tukmi ka si lo keimah hi. NT professor pawl nih hi zawn te hi zeitin dah chim hnga ti khi ka theih tawk ka va leh la ve tikah hlan lio ahcun khua pakhat hi him khawh nakhnga kutka ṭha tein an i khar khumh an si. Kutka ṭha te an i ser. Mah tik cun ral nih an rak luh hnawh hna, an doh hna tikah khan kha kutka nih khan himnak a pek hna. Cu bantukin cun sualnak nih hin minung tampi hi kutka ṭha taktak in a ven ve hna. Satan nih a bawmh chih. 24 hour kha manh loin chinte bantukin khan a ven ve hna. Mah tikah thawngṭha rian cu khaan sit si loin khan Khrihfabu rian cu khaan sit si loin kha kotka mithi thlarau lei a thi hnga dingmi a khumhtu thihnak pi kha a kha khumhtu thihnak kotka kha thawngṭha bak in ṭaihsit lu i a kham khawh lo tiangin ṭaihsit a luttu ding khi rak si. Kan nih Lai Khrihfa pu pawl hi ṭaihsit zong kan lut lo, khansit zong kan lut lo, kan i chok sawsawh tawn. Ngaingai cu a to sawsawh ding si lo Khrihfabu hi. Ṭaihsit bak lut ding si. Bawlung chuih zong ah hin zeitluk in chuih hi aa dawh zong ah hi vanzalian pa te pawl ma zeitluk i an i pass lengmang zong an sut lo ahcun on khawh si lo si lo. Chelsea nak min than lio ah khan Mourinho kha a len te chet dan kha an uar lo tuk i Arsenal te pawl an i cet dan kha an uar tuk i Mourinho kha an rak thangchiat mi cu a bawlung chuih zoh nuam lo an ti. Mourinho nih timi hna cu bawlung chuih he zoh dawh kan cet lo tei si ti. Khrihfabu zong hi zeitluk biakinn ṭhat worship te hna ṭhat zong ah hin thlarau nih sualnak nih ṭemṭawn hna i hell ah tla hnga dingmi pawl fek ṭhuppi a khuptu sualnak kotka kha ṭaihsit a luh i kha hna kha chanchuah ṭung hna lo ahcun sullam a ngei lomi ah khin cang. Cucaah Khrihfabu hi Jesuh Khrih nih a dirh tikah hin hramthok hlan ka chim bantukin hruaitu pawl nih pastor pawl nih mah duhmi paoh va tuahpi sawsawh dingmi bu si loin dirhchan a simi thihnak kutka kha thawngṭha deng deng in thihnak i mi vialte chanhchuahnak rianṭuan i Pa nih sunparnak zungzal in zungzal tiang cu co khawhnak hnga ding caah rianṭuantu ding ah khan Bawipa nih a dirhmi company pakhat te lawng a si. Cu thawngṭha in thlarau chanhchuahnak rianṭuan dingah zultu tampi chuahter dingah rianṭuan dingin derhmi company nih khan cu rian cu a ṭuan ve lo si ahcun cu Khrihfabu cu another kind of religious club kan ti. Biaknak min i ken in night club i zapi zaran pawl nuam taktak in an ton bantuk i biaknak min i ken riangmang in zarh pali ah nuam tak in voikhat zarh khat voikhat hong tonnak bu sawhsawh khi a si ko. Cucaah a um chan kha a kheng lo. Cucaah cun kan Khrihfabu hi kanmah ruah ning in kal si loin Bible nih zeitindah kal hna seh ti a duh timi kha fiang tein kan rak kalpi hau ti kha dan hnih chung cu kan chim i zeidah what Jesus want the church to be zeidah Khrihfabu hi Jesuh Khrih nih siseh ti a duh. Cun zahan ah khan zeidah tuah seh ti a duh. Tuzan hi zeidah tlamtlinh seh ti a duh ti kan peh hna lai i tuah seh timi he khan aa lo ngai nain tlamtlinh kan timi cu tlinh kan timi cu Jesuh rat ṭhan te tikah zei khi dah lim seh ti a duh timi khi a si. Pakhatnak cu The Great Commandment si nawlbia ngan si. Matthai 22 37 41 40 kal kan rel tikah khi Bible khi nawlbia ngan te kan auh. Nawlbia cu zulh awk bak si. I theih awk si lo. Mah tikah ka zawn ah khin nawlbia ngan ah khan timi cu Pathian kha nan thinlung dihlak, nan ruahnak dihlak, nan nunnak dihlak nan dawt lai ti si. Hihi Mirang nih cun Pathian biak kan timi khi si ko ti worship hi ma. Worship kan timi Pathian biak hi zarhkhat ah voikhat biakinn a hon i Hallelujah au i thangṭhat si praise and worship sak i tui tak va pum hi Bible nih biak a timi si lem lo. Pathian biak tiah Bible nih timi cu thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak Pathian dawt tu kha rak si. Rome a ngan 12 a hme pahnih a timi cu pakhat le pahnih a timi cu Pathian vel hi a ngan tuk ruangah hin Pathian caah hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk in pe u. A rian ah aa pumpemi si u, cohlan tlak awk tlak si. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Pathian biak kan rak timi hi punghman in tuah tawn ning kel in punghman te zarh fatin te lepat sawhsawh hi rak si loin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Pathian rian a rak i pumpek tu hi biaknak taktak kan rak timi kha si. Cucu nawlbia ngan kan timi Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak kan dawh timi a rak si. Khrihfabu Bawipa nih a derh chan cu Jesuh zummi vialte nih hin Pa Pathian nih thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak kan dawt i kan minung hawi hna thlarau tlaumi hna kha sernak kan ngeih hna i a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin a rian ah kan i pumpek tikah hin biaknak tlamtling a si. Cu hmun cu zumtu vialte va phan hna seh ti Bawipa nih a kan ruahchanmi Khrihfabu zong nih cun khi a ṭuanvo khi lim seh tiah a ruah chihmi khi a rak si. Cucaah cun Khrihfabu ah hin mi tlawm le mi tam hi a rak biapi tuk lo. I Khrihfabu tampi member tampi nak hmun i kan ṭuan zongah hi nun a pekmi zumtu chuahter lo piin va chawh sawsawh peng khi fawi te ko. Hi mi tlawmte kan si zongah hi nun hi pemh lakin minung tampi hna khi kan va ser khawh ko hna. Cucaah cun kan rian cu kan Khrihfabu member zeizat dah kan si, kan tlawm maw kan tam tinak nakin Pathian nih a thinlung dihlak, a ruahnak dihlak, a nunnak dihlak a dawmi zumtu kan ser maw, kan chuahter maw ti tu hi a si. Pahnihnak ah The Great Commission. Khrihfabu hi Pathian nih ṭuan dingmi rian a pek i commission timi cu rian si, ṭuan bak ding khi si. I cucu Matthai 28 18 20 hi si. Khrihfabu mission statement te zong an auh. Mission statement hi kanmah nih hin va tuah len ding si ti lo tiah cawnpiaktu tam deuh nih cun an lungfiang. A ruang cu Khrihfabu kanmah derhmi si lo caah hin kanmah nih mission statement tuah ding si lo. Jesuh nih a tuah cia cang. Cucu zeidah si? Miphun vialte sinah thawngṭha phakpi u, kal law chim u, Khrih zultu ah ser hna u, tipil pe hna u ti kha si. Kan hnu le zong kha mission conference kan tuah i nan nih bu hin rak kai kho rua lo. Nan ra ma kha sibawi nan ra lo ti. Pam tak si ma kha vap panga te tel hin nan tlung hnga. Mah tan kha action vap panga kan chim. Action verb timi cu Kawl cawngmi kan tam deuh caah hin piuchin piah kriya ti si. Tuah a haumi chim ti den hai piuchin piah kriya si cu chim cu tuah hau cawl hau. Mah ca cun Khrihfabu hi Pathian nih a pekmi action verb panga um. Pakhatnak cu kal ti si. Go. Cun preach chim kal miphun vialte sin ah va phan. Cun na kal tik zongah hin biaphawng va deng sawhsawh hlah. Thawngṭha ṭha tein ka chim. Chim zong action verb si, kal zong action verb si. Cun tipil va pe hna. Zum lotu kha thawngṭha chimter hna u law Khrih ah chungtel thar an sinak kha zapi theih in va langhter u, tipil va pe hna u. Cun kaan cawnpiakmi hna hi an zulh khawh nakhnga action verb palinak va cawnpiak hna u ti. Kha verb pali kha bawmtu verb te participle an si. Main verb cu make disciple. Kal u law, chim u law, tipil pe u law, Jesuh nun kha Jesuh cawnpiaknak an nunpi khawhnak kha cawnpiak hna u. Cuticun Khrih zultu tampi va ser u ti ka si. Main verb cu zultu miphun vialte Khrih zultu i ser ka si. Cucaah cun Khrihfabu i rian ngan bikmi cu kal, chim, Jesuh cawnpiaknak an zulh khawh nakhnga cawnpiak i tipil pek i Khrih zultu i ser hi Khrihfabu Bawi Jesuh Khrih in a fialmi rian a si. Chim tawnmi cu le nau hna, EC meeting zong hi tuah lem loin, cun church council zong um lem loin, general meeting zong um lem loin, hi te hi kan tuah si cun za ko hnga ka ti. Atu cu kan meeting lawng hi tam ko, a hi pakhat hmanh kan tuah lo cu. Meeting in Min Aung Hlaing tei si lai mi kan tei khat ka rak chim bal. Ka dawn hna February nikhat 2021 in khan 2022 May thla tiang kha meeting voi thong khat le zali hrawng ka tuah. Cu i khua kip peng kip nan meeting hei tam ning si ko lama ka global tlangpi te hna um thut. Ah cun cung te chairman si ro ka ti. Cu Chinland club ah chairman soi cung te lo ke cha meeting hi ka ruah nak ah thong nga hong tling ve. Meeting tuah ngai ko zong ah hin Min Aung Hlaing hi tei si lem lo. Meeting tam ngai ko zong ah hin thlarau tlau hi tlaih si lem lo. Thlarau tlau hi zeitik ah dah tlaih taktak si ti si ahcun Jesuh chimmi te tuah ah hin si. Zeitik ah kal taktak, chim taktak, cawnpiak taktak, komh taktak, a sin ah caan hman taktak, thlarau sernak nun ngeih taktak. Cu tikah cun Khrih nun zian a nun khawh nakhnga cawnpiak taktak. Mah taktak hmanh ah maw an chuah har taktak cu mi minung pakhat i thlen hi har taktak si vawlei cungah. Ka dawl hna i ziak ve cangmi ziate van ṭhinh timi hi a foi ti lo. Lian Do Doctor Chan Thawng Lian kan cawnpiaknak zeitluk dah thlen hauh ti ahcun let ti aa paih tawnmi hi ti bak in paihter khawh an si lo ti. Van Zalian nu zong van ṭhe cu fiang ko hnga. Let paih ti cun ti bak in paih cio si ko. Van thleng ti an thleng kho bak lo ti cu van thlen ding kha. Let paih hmanh hi ziak tuk hnu ahcun thlen khawh si lo. Ka le chuahka tein ngeih cangmi zia te hna tu zarh i van pian thar ah hmaizarh thlen timi cu seihkuzi lawng a si kho cu tak a si kho lo. Mah tikah cu zeitik lawng dah si khawh? Kal taktak ve, chim taktak ve, nunpi taktak ve, Khrih cawnpiaknak an nun khawhnak ah i cawnpiak lengmang, i cawnpiak lengmang nak nih khan Khrih zultu a ser tawn hna. Cucu Khrihfabu nih hin aa sehchih dingmi Jesuh Khrih nih a pekmi action verb panga piuchin piah Khrih ah panga si. Cucaah cun keimah nih hin kanmah chan chung te ah hin zeican Pathian rian kan ṭuan lai ka thei lo. Kanmah chan chung ah hin Lai Church nih hin zeidang zeidang tuah loin hi action verb panga te tal hi kan fiam kan i seh chih a si si ahcun pastor ka ṭuan hi um sullam ngei ko te ka ti te hnga ka ti. Atu cu e koi van van cin bang te nih han ka chim cu Thantlang mino pa kha lo lak tuk i a huat cemmi biahalnak cu zei hlan na tuah ti si ti. Zei hlan na tuah an ti han cu kut tum bak in zuang ti si. Voikhat cu Zaki pa nih zei hlan na tuah ka fa ti kut tum in han zuan hnawh dik cu pastor pa si kha hmuh i a kut tum cu van ṭhumh ṭhan i chun hlan kum le chun hnu ke din kum hi cu. Tuchan Khrihfa cu ka dawn hna. Chun hlan a um i chun hnu aa dinmi kan tam tuk. Meeting lawng tam heng hung in tuah i a zei Jesuh fialmi le vial lomi zong tuak hlah. The Great Commission a um hrim hngal lomi kan tam tuk. Denmark ah ka cawnpiak hna ka dawl hna Jesuh fialmi rian lian ngan zeidah si ka ti hna an thei lo. Nan a theimi nan kut thlir uk hohmanh nan thei lo cu. Mah tikah cun Mirang holh tan theih deuh ma ma the Great Commission theimi nan kut thlir ka ti hna i Innki bak khin homeless pa zuri pa nih rak thir cu. Sia thawng kei man ka theih ti si amah cu zo phei mi khi si. Chim tuah khoika dah um ka ti. Mah thai kul le khuazakip ah kal la thawng ṭha chim u. Zultu ser hna te Bawipa nih a kan fial. Khrihfa upa vialte nih thei lo. Ka timi hna cu ka dawl hna zuri pa nan khamh hna hi. Hmaizarh phungchim rak thei lo. Nan meeting lawng tam hi hung in Jesuh mission fial ni hung nan thei lo. An pastor pa khan sang tak khoi cu padawh tak lai pa cu padawh ka hi cu khan sang padawh e Khrihfa upa hna Great Commission thei lo lakin na chiahmi hna hi cu anmah san thei lo si nangmah tlamtlin lo hrim si. Phunkhat kan si hoi cu. Mah caan phunkhat kan si tik hin um hlah. Kan phun min zong thang si. Caan tampi cu kan meeting lawng hi tam ko. Jesuh fialmi taktak kan nganh. Cu tikah theipar um lo cu Khrihfabu ah. Zecaah Jesuh nih filfil tlamtlin a kan tinhmi kha piang lopi in kan ceih sawsawh, piang lopi in kan khan sawh, piang lopi in kan buai sawhsawh. Mah tikah theitlai tawn tikah. A pathumnak ah sau lai caah Khrihfabu nih a va tlamtlinh te dingah Jesuh nih a dirchan pathumnak cu reconciliation remṭhannak si. Korin kuat hnih dal nga cang hlei le cang 20 ah kan hmuhmi cu kannih cu Khrih lamkaltu kan si. American nih hin Rangoon ah khan ambassador an chiah i American ai awh bak in ka khan a ṭhu ko. Pahme te an si zong ah hin Kawlram ralkap nih an rak kap ngam hna lo. A ruang cu a hnulei ummi pa kha ṭihnung tuk. Tu he cu kan Pu Trump si tikah hin khua ruat sat lo. Chun na ruahmi le zan na ruahmi khat thlah pa ṭhawt ni le ṭhawng ṭung. Mi sui cung te inn pa si bantuk bak si tu American ti. Pa ṭhawng sui cung te inn pa si kha lo. Zeitik dah kan huai lai timi fiang lo. America nih an chiahmi ambassador pa khi American aiawh bak in ka khin American ṭhawnnak hmang in Kawlram chungah khin rianṭuantu ding a thlahmi si. A duhmi paoh chim kho lo. A duhmi paoh tuah kho lo. American cozah nih an fial chimhmi lawng kha American aiawh an chim dingmi si. Kannih hi ambassador kan si ve vawlei ah hin Khrihfa pawl hi. Kan Khrihfabu si. Cucu zei si? Sualnak nih hin minung le humanity hi Pathian sin ah kan ṭhen. Mah tikah cun Pathian sin aa ṭhen cangmi misual kha Jesuh Khrih nih Pa he remṭhannak tuah dingah vailam cungah a thi. Mah tikah cun Jesuh Khrih nih phundang kan chim cun remṭhannak rian a ṭuanmi kha Khrihfabu nih hin Jesuh lamkaltu bantukin vawlei ah hin kha remṭhannak rian kha peh peng dingin khan fialmi kan si. Cucaah cun we are ambassador of heaven. Kannih cu vancung khua, van fale pawl, vancung zungzal nunnak co dingmi vawlei ah Khrih aiawh in remṭhannak rian ṭuan dingah thlahmi Khrihfabu kan rak si. Cucaah cun Pathian nih kanmah hmangin hin vawlei hi Pathian he an i rem ṭhan khawh nakhnga rianṭuan kha a duh. An ti tawnmi cu mah ca cun the church is not a social club kan ti. Khrihfabu hi kanmah Lai rual pawl, Hakholh hmangmi pawl hmunkhat i capo va saihnak, thazaang va piaknak, hong tonnak bantuk social club a si lo. The church is God rescue mission. Khrihfabu kan timi cu Pathian nih hell a tla hnga dingmi, hell mei nih a kangh hnga dingmi hna chanhchuahnak, rian a ṭuannak mission a si Khrihfabu. Cucaah cun cu a mission cu kan fiang bak khi hau. Tahchunhnak ah Luke 19 ah khan Jesuh Khrih nih le Zakia kong kha kan hmuh i Jesuh Khrih nih a tlaumi pawl kha a kawl hna tikah Zakia kha a piangthar i Bawipa he aa ṭheng cangmi a nunnak kha an i ṭhennak kha remh ṭhan a si i Pathian he an i remh ṭhan. Mah tikah Khrihfabu nih hin zeidah mit thlarau tau pawl a bawmh hna kan ti si ahcun Pathian he remṭhannak a tuah hna. Cun midang pawl he remnak a tuah hna. Cun hi cross khi miphun pakhat le miphun pakhat i huatnak te hna, kalchia nunphung pakhat le pakhat i remlonak te hna kha remṭhannak a chuahter. Chungkhar aa rem lomi te hna kha remṭhannak a tuahter, a chuahter i community pakhat le pakhat aa rem lomi te hna hi thawngṭha nih hin a remter tawn hna. Vawlei tuanbia minthang bikmi cu German pawl nichuah le nitlak an rak i kap i Christmas ni ah ka le ngol lu si an ti i Christmas an hmang ṭi bawlung an chuih. Vawlei tuanbia ral pawl rem ṭhan i bawlung chuih ṭi cu meithal chiah riangmang i Christmas hna hman ṭi thangṭhat ṭi cu khuaruahhar taktak ka si. Cucu zeitindah tuah khawh? Thawngṭha nih tuah khawh. Aa kap cuahmah mi hna kha thawngṭha aw kan nih Khrih a phei unau kan si hi kan i kah ding si ṭung lo. Nihin hi Jesuh kan caah thih ni si hi. Cucaah cun kap loin Christmas tu tuah ṭi ko si ti khi thawngṭha rak si cu. Mah caah cun kanmah zong hi kan pawngkam mute dang pawl hi uico phar huat in huat ding kan si lo. Thawngṭha zummi lawngte kan si caah kannih cu remṭhannak kan duh deuh ding a si ko. Cucaah biahal awk cu kannih hi cawlcang taktak in lungtho taktak in thawngṭha kan aupi maw? Cun midang pawl hi Jesuh Khrih sinah an kal an kir ṭhan nakhnga kan Khrihfabu hi kan ṭang maw? Kannih pawl hi mi nih Pathian an hmuh ve, an fian ve i Jesuh sinah an kir nawk ding caah cang ding in ṭang ding in Bawipa nih a kan sawmmi kan si. Every believer is missionary an ti. Kan zapi te Khrih lamkaltu missionary lawng te kan rak si i to sawsawh ngahmi kan rak si lo. Mah ca cun ka bia tian zan ta ka kir si cun Satan a van ṭhat tuk tawnnak cu a to sawsawhmi Khrihfabu kan tam tuk caah a si. To sawsawhmi Khrihfa kan tam tuk. Salai caah palinak ah Khrihfabu nih a va tlinh ding ah Bawipa nih a plan cu pennak kauhter a si. Matthai paruk 33 ah Pathian pennak le dinnak kha zeiti kawl hmasa ko u. Cu hnu ah thil dang vialte hi chap chin nan si lai. Kan nih a chapmi te khi kan duh i a kawl ding te khi kan duh lo. Bible nih a kan kamhmi cu kawl hmasa si si ko lo mei. Kawl u law chap nan si lai ti. Kan nih a chapmi te khi kanmah kawl tein kan kawl i a kawl a kan fialmi kha kan duh lo. Mah ca cun Bawipa nawl hi ngaih hi rak ṭha. Kha cu van chia ko sih. Mah tikah Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu hi amah himnak ca men fang i preserve a ti i kakue ṭhingting song siau song hrang khin nung ding ah khin Bawipa nih a dirhmi a si lo. Hi Khrihfabu hi amah nung men i kal ding i zohkhenh ding Bawipa nih a dirhmi si loin pennak kauhnak ding caah raltho ding in rianṭuan ding in ṭhawng taktak i kal ding in Bawipa nih a rak a rak derhmi a si. Khrihfabu hi mi tampi sualnak i a thi cuahmahmi hna nih khamhnak an van hmuh thluahmah tikah Pathian pennak he a kau tawn. Cun Khrih zultu taktakmi a van ser thluahmah tikah Pathian pennak hi a kau tawn. Khrihfabu a um ah Khrihfabu hi zei ruang dah um ti cu a dang Khrihfabu derh ding rak si cu. Kannih hi cu a kuai lawng kan kuai i a dang kan derh lo. Kuai hi cu a ṭha lem lo ngaingai te ahcun i thlarau tlau kha thawngṭha chim i Khrihfabu dirh ding si. Cun mission cawnpiaknak an ti tawnmi cu Khrihfabu a dir cu thawngṭha chim ding a si, thawngṭha chim cu Khrihfabu dirh ding a si. Thawngṭha kan chim lai, Khrihfabu kan dirh lai, Khrihfabu kan dirh lai, thawngṭha chim lai. Thawngṭha chim lai, Khrihfabu a dirh lai, a dirh lai chim lai. Cucu multiply cu si karhter cu si. Cucaah cun Khrihfa pennak hi Pathian pennak hi zeitik dah a karh kan ti si ahcun Khrihfabu aa dirh thluahmah tikah khan Pathian pennak a karh. Khrihfabu a piangtharmi hna Khrihfabu kha aa karh thluahmah tikah zeidah chuak? Community transform an ti. Kan pawngkampi hi aa thleng. Hei tu law kanmah Laikhal pawl hmanh nih hin zatkuat ṭha le zatkuat chia hi a ruah awk zong kan theih bal lomi nai hrawng cu kan van thim pah ve cu. Mirang pawl nih cu kanmah he um zong he zatkuat chia rak ruat hna seh theih lo maw? Kanmah nih cu kan va fuh lengmang hna mi he an rak kan rem ziar lai lo dah ti ka ruah ko. Inn ah pawl rat cu ratkuat chia chuak te ko. Kanmah nih hin cun miphun ah kan ram lo chin ve hna cu. Zatkuat ṭha kan fuh ve mi khi kan va chiatter lengmang i a ṭhatter mi pawl kha an chuak zatkuat chia chuak kan va dawi hna i an kan zaangtak ṭhan zaangfak hna Mirang he manh lo bak in kan tuah hna. Din thiam lo. Khi khi zeitik ah dah zatkuat hi a ṭhat tawn kan ti sun ngaingai cun vawlei hi zoh u law vawlei cung hi biaknak kong thleidan khi cu a lo lo nain a lo pah nain Khrih refugee paohpaoh hi Khrihfa ram ah kan sok ko cu. Tawinak in cun vawlei cung ram rum Taluk te hna zong nih refugee in la lem lo cu Russia te hna zong nih hin vawlei cung refugee in kalnak paohpaoh a tawinak in cun Khrihfa hram a rak i thlakmi ram ah khan kan kal ko. Cucu Pathian pennak rak kauhtermi khi rak si cu. A ṭha deuh ko cu Khrihfa ram hi. Mah tikah US zong ah hin khoika hmun pawl dah him deuh ti si ahcun chanthar holh in kan chim si ahcun piangthar an tamnak pawl him deuh ko. Nanmah New Orleans zong hi zoh u law Khrihfa piangthar vet umnak zat kuat ahcun sianginn zong ṭha deuh ko lai. Cu lo i chun hlan um chun hnu aa dinmi pawl an tamnak ahcun vah hmanh an an siram tuk lai lo. Cucaah cun zatkut ṭhia zatkut ṭha community transformation timi hi thawngṭha nih a ṭhami Khrihfabu a dirh thluahmah tikah community ṭha thluahmah cu. Cu tikah Pathian sunparnak ah cucu Khrihfabu rian a rak si. Mah tikah kingdom thinking and church thinking an ti. Khrihfabu i church thinking timi Khrihfabu khuaruah a ngeimi cu hin an sin ti. My church, ka Khrihfabu, my ministry, keimah ri Pathian rian ka ṭuannak hmun, my preference, keimah ka uar phun. Keimah, keimah, keimah timi lungput khi Khrihfabu khuaruah a rak sin ti. Kingdom thinking ahcun hi Khrihfabu hi God mission. Oh, Louisiana Chin Baptist Church hi Pathian nih thlarau tlaumi chanhchuahnak caah a terhmi Pathian mission si tiah an ruat. Cun pahnihnak cu God glory. Oh, hi Khrihfabu hi Pa sunparnak ca derhmi bu si ti an theih. God harvest, Pathian lo hma, rianṭuannak lo hma a si. Mah tikah hei tuak law lamkaltu 13 ah khin nai zong CEBC ah hi kong hi ka chim hna i ka hei chim chin i lamkaltu 13 ah khin mission an thlah hmasa bik si. Mah lio an thlahmi hna cu zultu pawl kha an i tong an i tong a fit bik hi Paul le Barnabas an si cu. Mah tikah cun kha a fit bikmi Paul le Barnabas bak kha mission an thlah hna. Kannih cu mission kan thlah hna hin a hnap tawh bik tete kan thlah hna cu. Kanmah hmanh nih chat pastor i lak kan duh lomi pawl khi missionary kan thlah hna cu. An hong kir hmanh ah khan kan lungre thei lak an hau lai ti phun nawn cun atu Hakha Thantlang pawl kan buai cu missionary an thlahmi vialte kha ram buai cia pawl an hong tlung dih i Pastor ah an duh hna lo. Mission ṭuan awk le ṭha lo tu hi kanmah nih lakha pek piak hau ding an um. Kanmah kan duh lomi hna mission kan thlah tawn cu. Lamkaltu 13 ah cun ka fit timi Paul le an lak i a fit bik bak kha i tuan kal mission bak an thlah hna. Cucaah annih cu an fian tukmi cu kan Khrihfabu rian hi kan bu a dir chan hi Pafit pawl hi kal in Khrihfabu thar deuh si ti kan fiang. Mah tikah church nih khan an ti khawh chung an bawmh hna. An ngeih lo tiang an bawmh hna i cuticun Paul nih cun Asia Minor vialte vawleicung pumpuluk ah Khrihfabu a dirhphahnak a si. Ka dual na mah tan ah khan hop tawh te rak thlah hna selaw a zei bu deuh nemmam cu Rom cozah nih an hro an hro lai zun ah ceh lai tlung la. Cucaah cun ziah an an lak a za bik kha rak thlah hna ti ahcun lamkaltu Khrihfabu nan fian tukmi cu kanmah Khrihfabu ṭhawn hi Bawipa nih kan kanmah Khrihfabu kanmah kanmah song system kanmah life kanmah church ti hi rak si lo i kanmah Khrihfabu a um cu Khrihfabu dang dirh ding a si ti kha an fian tuk caah khan an lak a fit bikmi hna kha an thlah ngam hna nak a si cu. Lo maw? An cu si. Kanmah Hakha Thantlang contract han kan i chuak tukmi cu zeilo Kawlram ah khan cun hi siabawi te hna bantuk MD awngmi pawl hi cu Thantlang peng khua kho te hna tlung ding phun anmah lawng nan ruat lo kanmah lawng kan ruat hna lo cu TABC te tal a to ding hei ti phun hin kan ruah. TABC office to hna HCBA to hna ka sang do kan ruah cu mah ca cun siabawi zong LBC rak ṭuannak cu Mandalay deuh ah maw a mi cu an tlawm a khua tal ngan MD awngmi pawl hi Mandalay tal um lo ahcun a ngah lo. Mah kha ngaingai ti ahcun kanmah church kanmah timi lungput kan ngeihnak khi kan Khrihfabu kan hmuh ning hi Bible ning a rak si lo caah a si. Cucaah cun Khrihfabu i a va tlinh ding ah Bawipa nih a duhmi cu kingdom expansion bak si. Pennak karhter bak kha si, pennak kauhter kha si ko. Cu i a donghnak ah an i tinhmi cu ti si, His eternal glory. That is hramthok zan zong ka chimmi. Hi rian vialte Khrihfabu a pek chan cu Bawipa nih zungzal in zungzal tiang sunparnak a co khawh nakhnga ding caah a si. Biathlam a ngan pakua pasarih pakua pahra kan rel si a si ahcun mi thong tampi rel cawk lo khi Pathian hmai an dir i si Pathian Fapa Jesuh Khrih kha an thangṭhat. Miphun vialte, holh phun vialte, and all nation, all language, all tribe Pathian hmai ah khan Pathian an thangṭhat ka ka hmuh ee. Cu a sullam zei ti si? Hi final destination of history si. Pathian nih zungzal caan a ṭialmi tuanbia a donghnak dingmi hmun cu amah siangpahrang ṭhutdan hmaiah sermi vialte nih Bawipa sunparnak an pek hnga dingmi khi final destination of history cu a si. Tamai a sungtat si. Mah caah cun tu hi lamtan ah kan um cu. Lamtan kan um lio ah hin vaivuanh ding si lo. Lungfim tein in goal final destiny fiang bu tein pastor zong kan ṭuan ding si. Khrihfa upa zong kan ṭuan i kan Khrihfabu hrimhrim hi final destination fiang bu tein meeting kan tuah i khua kan khan ding khi rak si. Creation exists for God glory in ti. Sermi thil vialte a um chan cu Pa sunparnak ca a si. Redemption exists for God glory in ti. Tlanhnak rian zong hi Jesuh Khrih nih vailam ah thihfak bikmi thihnak a tuar chan zong hi Pathian sunparnak ca ṭhiamṭhiam a si. The church exists for God glory. Hi Khrihfabu um zong hi kan um zong hi kanmah diriamnak ding caah si loin for God glory Pathian sunparnak caah a ummi si ko. Cucaah cun God end goal cu Pathian nih a donghnak i tuanbia vialte a va donghnak sernak chungin sernak tuanbia a donghnak a vaa tinhmi cu Bigger Church Louisiana Khrihfabu kan ngan deuh cang ti hrawng khi si lo. More member ah nai hrawng hi kan chungkhat tete kan van sawm hna i kan hong kharh deuh ti zong khi si lo. Nanmah lawng he van zalian ta mi khomh ṭhung tuk he atu he a si thiam na lo dawh mah zan han khomh hna cu. Khomh chom ke kar te hna zong he Khrihfabu ah tinhmi si lem lo. More program ah hlan i thlakhat voi khat kan rak i pumh tawnmi tu cu voi hnih si cang voi li si cang kan von chap program tam deuh kan tuah khawh ti zong khi rak si lem lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu a um chan taktak cu miphun vialte holh phun vialte nih Jesuh Khrih kha forever and ever zungzal in zungzal bawi a si ti an thangṭhat te hnga ding ding khi lim ding khi aa tinhmi a si ko. Cucaah cun biblical storyline an ti. Bible nih a chimmi sernak tuanbia hi a thluanpi in van zoh usih law Pathian nih humanity hi minung hi amah sunparnak ca bak a rak ser nain sin sualnak nih khap kot plan kha Pathian plan kha a hrawh i cu hnu ah cun Jesuh Khrih kha Jesus came to save sinner misual khamh awkah khan vawlei ah a ra i cu misual khamhnak Jesuh Khrih thawngṭha thanhtu ding ahcun Khrihfabu hi Bawipa nih a derhmi a derh i cuticun every nation worship the Lamb an ti. Miphun vialte nih hi Pathian tuufa no kha an biak dingmi hi Revelation pasarih pakua khan a va dong. Cucaah cun ti ti zaang tein kan tuah kan tuak zong ah hin Bible kan zoh tikah hin a fiang tuk sernak tuanbia a fiang tuk. A fiang tukmi tuanbia chungah kan kannih hi lamtan a um menmen hi kan si. Khrihfabu hi nanmah kanmah nih cun kan kaltak te lai nain Jesuh rat hlan lo paoh kha Bawipa nih ṭha tein Khrihfabu hi a zohkhenh lai. Cu tikah Khrihfabu a rian cu ahote chan ah ahote nih an hruai zongah kha Pathian i eternal plan story line chungah khan mah zawn cio i felfai te i Bawipa tuanbia peh kha kan rian a rak si. Cucaah cun the five purpose together hmunkhat tein kan van fun a si ahcun Khrihfa Khrihfabu hi Pathian nih a donghnak ah tlinh seh zei bantuk program kan suai zei bantuk meeting kan tuah zongah a donghnak taktak i a chuahter dingmi agenda kan ceih dingmi cu the great commandment Pathian kha thinlung dihlak ruahnak dihlak a dawmi kan si nakhnga the great commission vawlei mi vialte sinah kal in thawngṭha kan chim i mi vialte nih khamhnak an hmuh khawhnak rian kan ṭuannak hnga caah a si. Misual vialte kha Pathian he remṭhannak an hmuh khawhnak hnga rian ṭuan ding a si. Pathian pennak kauhter ding a si. Zungzal in zungzal Pa Pathian nih sunparnak conak rian ṭuan ding a si. Ngaih dawh sasai lo ngai hrawng ka chimmi cu kan thluak kha van i merh deuh ve chim pah hau ko rua te ruahmi cu building tampi va sak ding lawngah khin si lem lo. Atu Lai cha si gym sak in kan kal sual atu hi. Barawh zat te kan si zong gym kan sala ti phun kan um cu. Cu khi gym khi an sa homan zong len te ne can lo. Ni thla le lam um. Zat khat chung homan zong nan va fu lo. Thar fuar pi khin aircon lawng khi rak ti. Na ngai zong kan hmang lem lo. Gym sak in kan kal sual cu Dallas hrim cu atu khi gym conference kai mi bak kan lo. Kanmah kan ngei sia van ni te an ngei mi e an ngei sia zam mong te an ngei tu khi ti lung cheh khawhnak hon chim phung ah kan ngei cu. A kal dingmi nak ah cim an tam deuh. Chim duhmi cu Khrihfabu a target hi building te hna zong si lem lo. Budget tampi ruah le na tuaktan le le program ṭha ṭha, committee ṭha ṭha, nunphung ṭha ṭha pasal zong ka rak si lem lo. Donghnak taktak hi Bawipa tinhmi cu ka nalh ti lai lo. Hi thil panga te hi a si ko. Cucaah cun an ti tawnmi cu Khrihfabu kan i hal dingmi cu what kind of church do we want to be? Zei bantuk Khrihfabu dah si kan duh timi nak nakin are we becoming the church Jesus want us to be? Jesuh nih si hna seh ti a duhmi Khrihfabu kan si maw ti kha i hal deuh ding kan si. Caan tampi ahcun Khrihfabu hi kanmah nih siseh ti kan duhmi in ser kan timh tawn i Jesuh nih siseh ti a duhmi bu kan si maw si lo ti kan hal tawn lo. Cucaah Jesuh nih siseh ti kan duh a duhmi bu hi sinak lam hi fuh ko hna usih ti kha ka van in sawm duh hna. Okay. Na nau van ka next piak te law keimah ta he aa nek kho rua lo eh. Matthai le ruk le riat cu ka Khrihfabu ka dirh lai i thihnak kutka nih tei lai lo ti kha si ko. Van ka next piak rih law. Okay. Cucaah cun zeitin in dah hi Jesuh Khrih i a tinhchan hi kan tlamtlinh lai timi kha question si. Hngalh komi zong hi tuah khawh selaw vawlei ah hin maw lungfiang ngai komi zong hi tlamtlinh khawh selaw. Cucaah minung cu limit kan rak si. Rikhiah te lawnglawng kan si. Kan santlaihnak hi a hme tuk. Mah tikah cun amah Bible lila nih tlamtlinh ning kha kan cawnpiak. Kan tlinh lai lo kha a theih tuk. Cun pakhatnak ah cun zeiti Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng hi tlam nan tlinh khawh lai ti khi si lo nak kan cawn. Mah caah Bible zong nih kan cawnpiakmi cu Zechariah chungah pali paruk ah ral kan tei ngaknak dingmi hi ṭhawnnak zong in si lo. Not by might, not by power, sihmanhsehlaw zei in si lai ti Thiang Thlarau ṭhawnnak an si lai ti. E ka chim ṭheo tawn cu keimah pastor ka ṭuan ka hin mino hen tlawm te pali nga te khin si. Mah zong cu mali phan ka tete khin si zaangfang hna Chelsea bawngbi tete khin i hruk i phana phana an thapet tu ding tete khi an i den hi a biak te pawl hin rak si cu hi atu cu tlangval cang he bawlung he an che a biak hi bawlung chuih thiam tak cu he vanzalian pa bantuk bak si ve umin tluk ngai ngai cu thiam lai lo dak ti ha thiam a rak taktak nan bawlung lon lengmang mi se sut tu hi cu keimah tluk cu thiam lo mah cu cu sekhimali til lam bak hi lo. Mah cu tete cu an si. Ka dual hna ka chim ṭheo cu ngaih nuam lo in hin mino pastor cu ka ṭuan i ma cu hnaptawh tete pali nga lakah cu ka ṭhu ko. Khua ka ruat i a mi hna keimah hei hruai ka ti. Kan nih cun cu mi hei mi har lai ah daral Hakha Thantlang ko ko ahcun Zokhua in cun kamah kamah ti sau tak vak ve cangmi kha kan si cu. Mah hnu ya cu. Keimah ve keimah ve ti Hakha hrawnghrang a sam ah thlah cangmi cu cu thil si bawng mi he vangmi pathum li hrawng lak i caan hman ko ti kha Lai tuak in tuak ah cu hi hna cu ka hruai khawh tuk hna lai ti khi i ruah sual foi ti cu. Sihmanhsehlaw Pathian bia hin kanmah thil ti khawhnak hi a rak um lo. Hruai len zong hruai khawh an si lo. An nun zong aa thleng lo, bia an ding chin thluahmah. Ka hruai te deuh hna an sual chin. Tikah ka pian thar ve mi cu oh hi hna hi keimah fimnak in an i thleng kho lai lo ti ka ka theih. Mah ca cun Bible study thawkpi hna. Thlacam thawkpi hna. Mino pumh thawkpi hna. Rawl ulh cam hna kan thawk. Amah belte cu mi sin ah cun chim ti hlah u law keimah hi uar ka umnak cu rawl ulh thlacam ah hin buffet voi tein ka dangh hna. Mah cucu mi he ka dannak si. Mah ca cun kei ka mino si cu an i nuam tuk, sia thawng cu ṭha tuk. Rawl kan ulh zong buffet kan dangh lai ti kha an theih tuk. Tin kan tuah cu. Rawl ulh thla kan cam lai ding huam lo cu mino cu. Zing paruk in zanlei paruk tiang lawng kan awih lai i pasarih ah buffet kan dangh hna lai ti cun khat tut an hung chuak ko. Ti kha an i dinter chu cu an in cio i ka dal hna. Zan pasarih kan buffet dawr kan vung kal cun an kan theih tuk. Hi hna hi rawl an ul cang ti kan theih. Kan dawr cu ti pak cun ka mino he ka rak dawh hna i ti. Aa biak te pawl hi zarhpini bawlung chuih hlah u ka ti hna in cun hell tla ding an rak lo cu. Mah cucu keimah ka chuih ve lo law. Zarhpini hin khu cun hi ka chuih hi. Khrihfa upa nih ka kong zong rak ceih bal cu a sia thawng le zarhpini ah bawlung chuih tuk zeitin dah kan tuah lai an ti zeitin hmanh tuah hlah ka chuih ko lai ka ti hna hei chuih peng ko. Mah belte cu biakam min ah cu zarhpini hi nan huam tiang kan chuih lai i a dih bak in mino pumh kan thawk lai ka ti hna i ti. Zan khat hoi na cu zan pahra pak ah bawlung chuih cu kan ngol i ti pahra le cheu bak in mino pumh kan thawk kho. Ti bak cun nan hrawm hna. Mah cucu tette khan bantukin kum 15 kum 16 a hung rauh tik ahcun te kan mino hi zarhpini ah bawlung chuih fial khawh an si ti lo. Ni kum hoi na cu bu zuamnak um e champion la ding an si cu. Mah cucu an hei tuk anmah an ka chimhnak ahcun kan tei tuk hnga dingmi bu he kan ci an ti hote bu an si cu ka thei lo. Mah cucu zarhpini ah chuih ding an si. CYO pawl nih khan zarhteni an chuih tawnmi kha kui na lawng lo zarhpini ah ṭhial si lai ti si. Ka hei i lawmh ngaimi cu zeiti khi si lo nak khan kan mino thinlung ka duh tukmi cu a sia thawng zarhpini chuih ding a si ca hin a sung kan khan ko lai ti. Ka dual hna mino bawa si lio i final van phak i sungkhan ti cu no lio cu foi lo cu khan cu chim lo khan lo hmanh foi lo har tak ke a si thawng le nan ruah a sung kan khan ko lai an ti anmah kan pek ko hna lai an ti ka dawn hna CYO kha zarh tani kan chuihter ko te ti hna law an duh lo cu rak pe ko hna ka ti hna i an rak chim na an duh lo an pek ko hna. Tukum hi an chuih i champion an si ṭhan kan bu thawng ka van in thanh ṭhan ha. Kum hnih an peh hngami khan ni kum kha sung an khan. Chim duhmi cu Pathian dawtnak an theih hnu ahcun mino hna zong hi bawlung chuih khauh an rak khauh tuk tawnmi kha fial khawh an si ti lo cu. Cucu kanmah thil ti khawhnak khi si lo. Zeidah rak si? Pathian bia an theih hmasa tu ka rak hau. Caan tam men cu mino pawl hi sikan ngei ding hi kan cawnpiak hna a chimtu pa zong kha kan ngei lem lo cu. Sikan tam tuk chimnak hin hin Pathian bia chim hi a rak rang deuh. Sia Ceu te bu he an thluak ṭha tak i Dr. Ceu Lin Thang te bu he amah nih a ka chim i an music tum thang tuk ti cu. Tarnu nih a ka chawnh nih Sia Ceu An chawnh kho maw? Chawn kho. Voi aw kan daram hi tu ning tein tum peng ko cu kei sau ka nung bal la lo. Niu hi cu mah lawng tuk me nga ning hi mu. Lai mino pawl ki tum thiam lo pawl an van tong ve cu ka dor na ek chuak ding pakhan tum cu a pum mi vialte kan ek chuak dih ding pak in kan tum. Sau ka nung bal la lo a ti. Eh, ka rak chimh hna la ka chimh hna i an thang chinchin ti. Hmaizarh cu an thang tuk. Mah cu leilo nubu thlacamnak ah thlacam cah ti cu. Ka dual hna Pathian cu aw rianṭuan khomi si le thla hi lungdong lo tein kan cam cun kan daram pa nih hin zeitik ti khin dik Pathian nih a lungthin a rianṭuan hnga din deuh te khi a tum ko hnga tiah a cah. An nubu chairman nu cian taktak mi si cu. Kanmah le kanmah cu kan si ko pi sui caan si cu. A sak thiam tak me. Aro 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 ai kan u kha bantuk kha cu aw thlacam cah ding si lo. Pathian kan hei chimh te tik an nung ah rian a va ṭuan te tik an va ngol te tik a rau tuk la. Mah ca cun anmah chim a ram deuh la zan lei ka chim hna la. Thlacam cah lo khan a zan lei ka chim. Anmah chim a ram deuh la ti ma ne. Nu ka cu kan cam la lo keimah nih zan lei ka chim hna la ram deuh la ti te. Mah nih chim hna ti ko cu. E ngaingai te ahcun minung nun thlen timi hi kanmah nih hin zeitluk kan fim kan thiam ko zongah hin mi nun hi kan thleng kho bak lo. Kan fale nun zong hi kan thleng kho lo hrimhrim. Ei tuak lo ka fa ka fanu le ka fapa nun hmu ko hna he he ka hei in cawnpiak hna a thiam tukmi ka hei lawh ning ha zoh ko. Ka bia an ngaih lo ning ha mak. Zeiti zong ah ka rel lo tu. Mah cu a nu nih hin Kawl holh cu a lu le na leih tuk hna ca si ko ti si. Ka dua nangmah zong hi na pa nih an rak leih ve ko na fim na fim ve ko an fim ve te ko lai ti sawh ke hau cang ko. Caah kan ṭhing kho dih hna lo cu lo lo. Khi hna kanmah hrin ciami fa hmanh nun thlen hi a fawi lo cu. Mi cu ceih ceih hlah kanmah i thlen hrim har tuk. Hak kauh te hna ka dua le i sum khawh bak si lo cu. Nan dawr ṭha deuhdeuh lai, nan duh chin khawh ma ko. Kan bu pawl susi tu an i thawh i an an ka hi thlum ve ning sia thong kan nih cu mu kan fale zawn ruah hin kan fale te an kan tlah hlan deuh te kum nga te hi kan vong ṭuan ko lai cu ai zale nan mah hlan susi ka tuah mi si ko lo nan tlun ti lai lo ning he mak cu ca cun kan um lan zang ko lai te lungthiang te i thawh lo lo thla tu kan in cam lai a cu kum nga a thawh mi cu ti tu hi san nan nio khi kum 16 kan um dih cu ka dol nan kum nga hi sau bak ka tin ha nai ka oh me an ti cu di van zu lian pa zong he a rak pawl lio ah cha kum thum um ding lo cu Cu fong da bak si Louisiana. Tangka na long he kawl chin ahcun duh chin lengmang si ko. E Rai kulh nih ca ṭialmi ka nih chuak tung men cu mirum pa pakhat thi e a thih lai ah hin a sin um pa kha kha ka thih tikah hin ka ngeihmi vialte ka thlan nan rak thlak lai te ca ti. Anih kha van pah nawn mi suk aa suk ko te aw tiah ti sual ti cu. A van thi ciammam cu e kha ka mirum pa ngeihmi vialte thlan ah thlak khau lai hi ta zeitian dah thlan cawh hau hnga ti a tuak tik khan New York inn vialte van tuak apartment vialte van tuak kauhkun hna van tuak i e ziah tlum tlung la lo a ti ti mah cun Europe ram i inn hna van tuak bus ngeihmi vialte tuak a motor a tuak tuak tikah khan a bawipa thlan kha kau tuk ding si cang. Mah tik cun Bawipa ziah ka pu hi yes ka rak ti sual i mi hi amah a ngeihmi vialte tlum ding thlan hi cawh khawh si ṭung lo ruahnak ka pe ko te thla cam i thlarau nih a chimh ti cu a ngeihmi vialte kha tuak law check in pe ko a ti. Tuak tuak ka tuak i check te kha va thleh i a thousand million hei chia thlak ti ko si. Evangelist pa te hna hi thi ding an tuan zo te o. Check te nong thlak ti ko hna te. Le pi khi si lo. Pokpalong lo cung tete hna maw DC in van i ṭhial hnawh mi hi dei ngai si lo tu a bank zong hi check taktak ning lo tu thong sawm tu um um lo thei hna. Credit lam check ning lo tam mi la. Chim duhmi cu zeidang zeidang nak hin minung pakhat i kan duhmi thlauh hmanh hi tenit tuk i sum hmanh a fawi lo. Bawlung chuih te hna i sum maw a fawi te lo. Zeitluk in i rep har cun mi thangchiat i rep hmanh har tuk. Kanmah hmanh hi mi kan thangchiat lengmang cu pastor pali panga hrawng kan ṭhut ahcun thangchiat lo kan um kho bak lo. Aho te nan kong khi kan van ceih i kan in chiat ko hna kan hei philh lengmang i si maw. I rep hi har. Ka chim duhmi cu Khrihfabu nih hin mah lungput mah tuaktan khawhmi hrawnghrang in kan kal lai ti ahcun a phi chuak lo hrimhrim. Mah caan Khrihfabu hi zeitik dah phi chuak? Bible nih a dirhchan fiang tein kan theih i Bible ah ṭha tein kan i hngat ah hin a donghnak taktak ahcun theipar a um ko. Cucaah cun kan Khrihfabu hi kanmah ruah ning in si loin theipar um ding in kalpi ko si ti kan sawm na i pakhatnak ah cu zeitin in dah kan tlamtlinh lai ti si ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak hi tak tein kan bochan hna. Zeitin dah kan sawm lai? Thlacamnak in kan sawm hna ko. Cucaah cun khai khua ka hei ruah tawnmi cu Master Life of the Master Life timi catial pa nih khan theory a chuahpi. Zumtu pakhat thlarau i ṭhawn khawhnak hnga ding caan thil pali hau ti. Pakhatnak ah disciple cross a ti. Zumtu vailam te man cun ka auh. Vailam cu lu lei sawh te van lei van ah cun Bawipa um tiah kan ruah. Cucaah cu zumtu pakhat hi thlarau lei ṭhawn khawhnak ngai van i a pa he hin ṭha tein nan pehtlaih hau ti. Zei in thlacamnak lei hau. Khrihfabu zong hi Bawipa duh ning tein hmual a ngeih taktak nak hnga ding caah hin prayer ministry thlacam kha number one a chiahmi an si hau ee. Thlacam hi a chim cu fawi ngai a cam hak tuk. I nok pa te cawnpiak kan sawm i a kan timi cu thla hi thlacam kong hi cawn ding si lo cam ding si ti. Kan nih Baptist te cawn in kan cawng kan cam lo ti. Cam ding si. Cun tu ka chim tawnmi cu Lai chat zong hi kan i thlen taktak te hnga ding mi hi committee kan ser tikah si lai lo. Sermi committee vialte hi thla kan cam taktak tikah Lai chat si aa thleng te ko lai. Pahnihnak cu vailam cung vailam ah ke lei sawh ti vawlei ah vailam ke cu Pathian bia ron kan ruahnak aw khi si. Zeitindah kan ruah te Bible in. Cucaah cun zumtu pakhat cu a ṭhawn khawh nakhnga thla a cam lai i Bible ṭha tein a rel lai i nifatin te hi Bible in a nun kha chiah lai i a cawm lai i Pathumnak ah orhlei ban zumtu hawi he aa hawikom lai. Zumtu hi mah pi lawng in hallelujah that ngang zong ah zumtu hawi he ṭhutṭi dirṭi i thazaang i pek a haumi kan rak si. Mah tikah keimah pi lawng sushi ka tuah pah in YouTube ka ngai ko ti hrawnghrang khi a rak ngah lo. Atu bantuk in an i pumh hrimhrim hau. Mah caan Louisiana zong hi thlakhat voi hnih pumh lawng cu a ngah bak lo. Zarh fatin te hrimhrim in an i pumh hau. Hi zarh fatin te program nan i pumh lawng hmanh si loin hin nan hong chuah taktak khi hau. Zarh khat voi khat kan i pum ko timi program si lo. Nanmah chung hrim kha Pathian zarh fatin te hong biami zumtu hawi he thazaang aa pemi nan si khi rak hau ve. Palinak ah thla lawng cam, Bible lawng rel, zumtu hawi lawng he hawikomh i theihmi vialte kha chim ve tuah ve taktak lo cu a tling kho lo. Bawlung chuih te hna zong nan theih ko hi Man U chuihmi hna kan zoh ah khin dakaw a zohmi khin thiam tuk cu. A pek ding si a khik ding si cang a hnu le a khirh ding si kan ti ni pia kan ṭuan tam hna selaw a ṭha tuk dingmi kan lo nain kanmah bawlung kawrong kan van phak ve tak hi cu bawlung umnak hrim kan thei lo kan kan a zoh le a chim cu fawi ngai cu thil hi kun chung in luh i chuih tak hi har cu. Mah caah cun kan kan theihmi kan chimmi kan thiammi kan cawnmi vialte kha a tak in mi sinah witness Khrih tette a si tikah kha thil pali kha a kalṭi peng ah hin cun Khrihfa zumtu hi Khrih an tling patling an si an ṭhawng tawn. Cheukhat cu thla an cam tuk i Bible an rel bal lo. Cheukhat cu Bible an thiam tuk i thla an cam lo. Cheukhat cu pumh an fel tuk i thla an cam lo, Bible an rel lo. Cheukhat cu meeting an tuah thlawh tette phun in rian an ṭuan. Bible Habakkuk kan kai kan kau kho lo. Kan bu Bible study kan tuah paoh hin a biak hoi nu nih hin siathawng ha khot sit bak ha siathawng kei cu maw biathlam kau na kan fial han ka lawm bik ko he ka ti. Smart ai te aw biathlam si lo le je si ko uar bik ko. Zia ka te a kau foi. Na meeting tuah zungzal meeting absent bal lo meeting chung bia thawt taktak he Amos hna kauter i GPS hap timi cu a si kho bak lomi khi si. Mah kan lak ah tam tuk cu. Mah caah cun kan lak i a tak in kan ṭan khawh nakhnga hi thla kan cam taktak i Bible study kan tuah taktak kan hawikomh taktak i kan chim ve taktak kha a rak hau. Cucu thlennak taktak a rak chuahtertu cu kha si. Cucaah cun pakhatnak zeitin by the power of the Holy Spirit Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng in hin kan Khrihfabu hi a dam in nun aa thleng in sunparnak caah rian a ṭuan ko lai. Pahnihnak, through obedience to scripture. Bible ning tein nawl ngai tein umnak nih hin mi nun hi a thlen tawn. Cucaah cun Khrihfabu kan ṭhut kan dirnak ah hin lenglei thil tampi cawn awk um men ko lai nain kan cawn bik dingmi cu a si? Bible si ko. Bible te hi piangpai te nih cawnpiak ko sila. Leadership kong zongah, chungkhar kong zongah, cun thil dang thil dang kong zongah Bible hi a kan cawnpiak na tling khit khet te. Bible nawl ngai te umnak in hin Bawipa nih a kan tinhmi church hi kan i chuah khawh, kan sermon ti lai lo. Pathumnak ah through prayer and worship. Thlacamnak le Pathian biaknak in hin hi rian hi kan ṭuan khawh lai. Palinak ah through discipleship pathway kan bu ah hin piangthar lo caah cawnpiaknak ṭha tein kan ngeih hau i a piangthar kami pawl nun ṭhatnak program ṭha tein kan ngeih hau i nun a ṭhang cangmi hna Khrih a nutling patling an si nakhnga program kan ngeih hau i a nutling patling cangmi hna ministry platform an ti an thiamnak zawn i Bawipa rian an i pek khawh nakhnga serpiak kha tiang kha discipleship he uai te an au i kha lamthluan kha Khrihfabu nih hin a taktak in research kan tuah i kanmah bu he aa kaih ding in kan tuah hrimhrim hau. Panganak ah through servanthood i kannih hi Khrihfabu pastor kan ṭuan te, hruaitu kan ṭuan te, member zong kan si tikah hin kannih hi Khrih i sal bak khi kan rak si ko. Ahohmanh support ding kan rak si lo. Kan zapi te hi Khrih sal bak kan si. Cucaah cun kei hi Khrih nih a derhmi company ah a tlanhmi pa misual kei te kha sal rian te khi ka hei ṭuan ve ko ti lungput kha ngaih a har bak nain kan herh. Mah lo cu kan i sehchiah tuk sual tawn i kan i sehchiahmi kan ruamkainak hi hrawnghrang te a hong dir ah khan cu kan bu kha aa sual sawk lengmang. Mah tikah Khrihfabu ah hin Khrihfabu nih a pennak rian taktak kan ṭuan khawh nakhnga ding caah hin toidornak lungthin kan rak herh ko. Keimah ka thiam bik timi design in cun Khrihfabu hi a rak dam kho lo, a ṭhawn zong a ṭhawng kho lo. Ruahnak chim cio ah hin ka dawl hna ruahmi hi ngeih cio si ko. Cheukhat pawl hei cu ruah cia lo bak khin meeting kan phak hnu kan ruat chom mi bia an chimmi kan a donghnak lei biasau bik phun in kan lak tawn i hau lem lo bik. Dr. Thla Or Theu hi leadership training lam pe bik mi si nih cu ruahnak a tam tuk an chim ahcun kan Khrihfabu nih hin na ruahnak a herh lo na hngalhmi na chim lai ti a piang ngai ka ti bang ruahnak zong hi chim ding zong hngalhmi zong chim ding si lo Bible nih zeitindah si hna seh ti a kan ruahmi kha bu ah cun kan ceih ding si ko. Sushi tuah kong ah hin nan ruahnak nan chim cu pei tuk lem lo. Khrihfabu ah hin cun nam tlaih zong um lo, zero cucumber ah zong um lo. Bible bak kha ho caah khan Bible nih tuah hna seh ti a kan ruahmi fian khawh tu kha i zuam hna usih law cucu fuh ko hna usih. Cun paruknak cu true holiness and unity thianghlim tein lungrual tein kan Khrihfabu kan kalpi dingmi kha a rak biapi ngaingai. Kan van next tuah lai dah kan ngeih hnga. Okay, cucaah cun kan chimmi vialte kha ka van fonh si ahcun the core values of the purposeful church an ti. Hmuitinh a ngei taktakmi Khrihfabu nih an Khrihfabu caah hram taktak a muru an chiahmi thil cu zeizong vialte hi Bawipa sunparnak ca a si ti an fiang. Pahnihnak ah the Great Commission timi Matthai 28 hi an mission statement an ruah i an Khrihfabu nih an sehchihmi kha kal, chim, zultu ser, tipil pek i i cawnpiak Khrih mui Khrih cawnpiak ning kan nun khawh nakhnga i cawnpiaknak kha sehchihmi an si biapi bik an chiah. An Pathian kha thinlung dihlak ruahnak dihlak an dawt i an minung hawi kha ṭha tein an dawt hna. E nanmah hei hi homeless an tamnak khua si New Orleans hin nan theih ko lai dah keimah nau nan theih deuh lai e Khrihfa homeless pawl nih hin Chris khuasik thla an herh bikmi cu hmawca zun khat si. Hmawca pakhat khi Walmart ah khin hmawca pakua khi fanghra hrawng na ngah ko. Kanmah bu zong khi homeless ministry kan tuah tawn i kan tuah bal lo caah kan homeless ministry tuahtu pa ka chawnh ne. Kanmah hi kan tuah bal lo zeidah kan tuah ṭhan hnga te ruahnak ka cheuh e. Homeless pawl nih khuasik thla an herh bikmi cu ti le rawl zong si lo hmawca pakhat te si ko ai ti. Mah tikah cun hika hin Khrihfabu nan um tikah hin New Orleans downtown i homeless pawl tal nih khin hmawca pakhat te kha hi hmu ve hna seh law cucun nan um chan khi sullam a ngei ngai hnga. Cun nan pawngkam hi dawt ve ding ah khan ṭuanvo nan ngeih caah khan Lai church ka hin a um ti si ahcun hi hrawnghrang zong nih hin i ṭhathnempi ve hna seh law downtown i ei awk ngei lomi hna zong nih hin ei awk hna ngei hmu ve hna seh law cucu khi pawngkam minung pawl love people maw midang dawtnak ah khan biapi bik ah hi cio seh law cun Lai lei i bawmh awk zong an tam tuk in an theih ko hi kanmah Hakha Thantlang bak rawl lo i ummi kan tam ngai te. Hmu balmi zong nan um hna lai. Kei zong hi kum nga chung bak Laitlang ah ka tlung i hi kong hi cu keimah nak thei deuhmi lawng te nan si. Lai holh bak ke holhmi buhchak ei min tam tuk i buh um an van chumh i a taw chakmi te khi ṭalawn in a pho i tho nih a zelh i cu bak cu zan ah a eimi chungkhar hi ka mit bak in hin keimah nih hin tampi ka hmuh hna i ngaingai cun Laitlang bawmhnak kan pekmi te hna hi Khrihfa rian bak rak si. I sifak mihar minung hawi dirkamh tu cacawng lo nan atu nan fale pawl cu zoh law khoika siang dah ṭha hnga a ṭha le ṭha lo nan buai cu Laitlang ca a kainak hrim um lo an fale hmailei kong an ruah tikah an nu le an pa hi an an mitthli hmanh a tla kho lo i an thinlung mitthli tla cu ka fate hi a ngan tikah ca thiam lai lo ti an ruat cu tikah Laitlang i sianginn ca te hna kan bawmhmi hna khi Khrihfabu rian bak rak si love people maw minung hawi dawt ka rak si cucaah cun a tawinak cu Khrihfabu nih aa seh chih ding hi Pathian dawt minung hawi dawt bak si. Cun a palinak ah cun aa seh bak dingmi cu kan chim ciami vialte core ka van chim ṭhan si cun Khrih zultu member sawhsawh zarhkhat voi kha aa pummi men si loin Khrih zultu taktak a vailamtah tung aa put ngam taktakmi zultu tampi chuahter kha Khrihfabu rian a rak si. Nanmah mino zong hi an hung piangthar ngai i nan nan fale tete he e nanmah hin ralrin hau rua te ka ruahmi cu businessman lawng te nan si caah hin nan fale nih hin nan nun in an cawn hnga dingmi hi sipuai tuah ve khi si ko lai sushi dawr nan lak lai si lo le ka ngan tikah zeidah tuah ding ti deuh kan ruat ruang cu influence nan tuah ve hna cu zing chun zan nan tuahmi cu na ṭhanpi bak cu mah ca khan tahchunhnak ah high school an kai lio ah ka hin Donald na van hruai pastor Donald na van hruai hna lai i high school an van dih bak hna in khin sushi hna nan van tuahpi hna lai i college hna an van lim ah khin cun biakinn hna phak kha an huam lem ti hna lo. Mah kha zei ruang ah dah a si tawn ti si ahcun grow disciple timi Khrih zumtu taktak an ṭhan khawhnak hnga ding ca kha Khrih zultu taktak dirhmun an phak khawhnak hnga ding ca kha Khrihfabu he chungkhar he kan rel zuam ti lo. Biakinn an phak hrawnghrang an hawile si an zuk an zuk lo hrawnghrang kan kan na ngam he ngaingai cun kan fale hi sizuk zuk lo hrawnghrang tah ding an si lo. Bawipa caah santlai ding bak kha kan i seh chih i ramdang mission tiang zong kal ngammi fapa ṭha ṭha fanu ṭha ṭha i an chuah ding tiang kha kan rak ngamh dingmi a si. Cucu zultu ṭhanter hi Khrihfabu rian a si. Cun Southwood Christ Compassion midang pawl hi Jesuh Khrih nih a zoh a zoh hna aw khaltu ngei lomi tuu bantuk an si ti zaangfahnak thinlung ngeih taktak hna bantuk te hin Khrihfabu nih hin vawlei mi vialte hi zaangfahnak ngeih hna lawng si loin Khrihfabu hruaitu hrimhrim nih hin kan hruaimi hna hi thlarau saknak kan ngeih hna bak kha a hau. Rick Warren hi a cawnpiaknak hi kan nih pawl ca hin cun Bible bantukin kan ngaih ve mi cu Rick Warren nih timi cu nan cawnpiakmi hna cungah hin thlarau sernak taktak ṭhang hna seh, ṭha hna seh, sunparnak ca santlai hna seh ti duhnak taktak thinlung nan ngeih hmasa lo ahcun na ti phung nan chimhmi vialte hna hi siasal piak si he. Tutan cawnpiak nan ka sawm ti zong ka ka rat tikah an chimh hna tikah khin an ka sawm cu ta ka chim sawhsawh si ahcun siasal biak si. Ngai te cun Jesuh Khrih nih mission rian ṭuan tikah hin um har phen a ṭuan sawh mi si lo cu. Thlarau tlau ca khan compassion sernak nei bak. Aw a zoh a zoh hna i khaltu ngei lomi tu bantuk an si. Lo ṭuan awk tam tuk, ṭuantu an tlawm tuk. Zaangfahnak ngeih tuk hna. Mah tikah nanmah bu zong hi zoh law hi sushi dawr ah nan zapi te nan um i zeizat set nan va pian thar zong hman kan thei tak lo. Inn ral farhrual pa bia an kan chim si ahcun ṭhawn a duh tuk an ti a ṭhawn a ṭhawng ṭung lo i ka pu inn ral farhrual ho dah ṭhawng bik an ti ahhin ka ṭhawng bik ti kha le a chim ngam lo ka ṭhawng lo ti le a duh lo i aw kan i test cio bal lo i aa hngal tuk lo e a ti ti atu he nanmah zong he thlarau he kan i test bal cio hna lo Merzuipi pi ummi zong a piangthar lo mi zong kan rak si ko men. Van Zalian pa pu kha nung rih seh law van in test na seh law ṭha ngai. Ei cu mah ka subject ka thiam mi si la lo mu. Chim duhmi cu sushi hna kan van tuah tikah hin ho vial dah nan va nawm i ho vial dah nan lungre ka thei zong hi kan thei tak lo. Ho vial dah nan va piangthar i ho vial dah nan piangthar lo zong hi kan thei tak lo. Thlarau lei ah zaangfak ngaimi chungkhar zong rak si u law kan thei taktak lo. Cucaah cun hruaitu pawl nih hin compassion Jesuh nih a ngeih bantukin kan hruaimi hna cung i kan ngeih hi a biapi ngai. Cun cu hnu ah cun be spirit filled and mission driven kan Khrihfabu hi thlarau in a khat i hmuitinh nih hruaimi bu bak kha kan si a hau. Ruahnak nih hruaimi bu si loin dirchan nih hruai bakmi bu kan si awk ka biapi tuk. A donghnak cun stand firm in truth Khrihfabu ṭhatnak ding hmual a ngeihnak ding ca cu biatak ah fek tein dir ka si ko. Bible nih chimmi cung te ralṭha te dir hi donghnak taktak ahcun Khrihfabu a ṭhawnter damtertu ding si ko. Ka chim ṭheo tawn kei hi lettama hi ka thiam lo em em i Kawlram ah siangkai in ko siangkhar ka hung tlung i kan inn kha rak hme tuk i ihnak ka ngei lo. Mah cu ihnak khaan zong hi ka ngei lo ka ting kan nih unau rual le kan tam taktak pakua bak kan si. Mah kha kei kha umnak ka nei lo i a pasal keimah te ihkhun i ser ko ning ka ti. Ka ser ve tak khi cu a feh lo khawh ning khi a a lam bak lam bak ka ke ka kar ka kar e phel phel kin ka kar ka kar e a donghnak cu ihkhun lo ti lo facang chiahnak bak khi lo e ka pa nih tha chia lai te a ka dawn tha chia hlah fang chiahnak ka kan hat ko e na ihkhun sermi hi facang chiahnak tu kan ser lai i a dang tu kan cawk lai tiah ka cawk piak. Thiam lo. Lettama ka thiam lo tuk ve. Sihmanhsehlaw US ka phak hnu cu Walmart ah khin thil ka cawk tikah khin ṭhutdan cabuai in sermi pawl khi annih cu Laituk an kan tuakter lo cu a chungah khin manual ṭha tein an ṭial cu sikru panzat dah um ti A a zeidah an tuah lai B a zeidah an tuah lai an ṭial le ah atu tiang te ka tlonh ve lo ta. Kai ser a ṭhat khawh. Zecaah a manual kha ṭha tein keimah ka thiam na lo in khan manual a sertu pa a thiam pa nih hitihin tuah awk a si timi manual ṭha tein ka zoh tikah cun zoh dawh tein a chuak cu. Cu bantuk Khrihfabu zong chungkhar zong pumpak nun zong hi kan manual cu Bible si cu. Cu tikah cu Bible cu kan va fian pek fian lo pek Bible ti ding ti nih khan a kan hruai ahcun Khrihfabu hi a dam i a ṭhawng lengmang ko. Kanmah khi thiam bawmh a rak si lo. Cucaah cu cu stand firm in truth biatak cungah khan fek tein kan dir kha ṭha ko. Kan van next tuah hna lai i okay. Purpose driven, program driven an ti. Hmuitinh nih a hruaimi le program nih a hruaimi bu tiah phun hnih kan um an ti tu an maw. Van next cu si law i Khrihfabu nih aa thlak dingmi cu ka dolh ti lai lo i The Great Commission kha aa sehchih ding si. Matthai 28 cun the early church pawl nih an rak seh chihmi cu mah lamkaltu pahnih li hnih in li sarih kar ah khan an tuah lengmang mi thil panga kan hmuh. Bible an i cawnpiak lengmang, thla an camṭi lengmang, Pathian thawngṭha sorry hawikomhnak an ngei lengmang, hawikomhnak an ngei lengmang, an i pum i Pathian an thangṭhat ṭi lengmang. A donghnak ah Pathian thawngṭha an chim ṭi lengmang. Khakha Khrihfabu early church pawl nih biapi bik ah the five priority of the early church ti an auh cu. Early hlanlio Khrihfa pawl nih biapi bik an chiahmi thil panga ti si. Khakha cungah hram a thla. Cun equip the sing kan ti. Anmah member hna hrimhrim kha Bawipa ca nung kho ding in an tat hna, an cawnpiak hna. Cun donghnak ah the great commandment Bawipa ca an nung. Cucu Khrihfabu hram aa thlaknak ding mi thil pali khi si kan van nek lai i. Cu tikah church revitalization nih tlaihmi cu Khrihfabu hi program cungah dermi si loin Khrihfabu hi Pathian hmuitinh chung tu ah dir dingmi rak si. Mah tikah program cungah khan kan cha a dir tuk tikah a donghnak cun a hmuitinh kha ngan lengmang kan van ṭhial lai rang deuh in bawmtu dingah Rick Warren nih cun hitin a chuahpi Five Pillar of Biblical Church. Pakhatnak ah Bible ning tein a kalmi church nih cun Pathian biak kha love God nunnak dihlak ṭhawnnak dihlak sining dihlak Bawipa dawt kha an i cawnpiak bikmi an i sehchih bikmi si. Pahnihnak ah love one another pakhat le pakhat dawt te an ṭhan khawh nakhnga fellowship kha lamkaltu pahnih 47 ah hawikomhnak rawl an ei ṭi lengmang. Zahan zong barbecue i dang mu ti kan cah hna nak kha si. Cu philh bak hlah u. Crawfish luklak zong i dang hlah u. Si Korea barbecue bak cu i dang kho. A thawt zong thaw, a lung zong fim. Cun a pathumnak cu grow spiritually thlarau lei ṭhannak kha biapi an si. Ka piang thar i za cang an ti lo. Khrih an nutling patling sinak kha tein biapi an chia discipleship te no. Palinak ah anmah ca lawng an i ruat lo. Midang ca hrimhrim ah khan rian an ṭuan. Mi kha ṭha tein mi ṭha an chuah khawh nakhnga an sersiam hna. Donghnak ah thawngṭha karhnak bak kha biapi a chiami bu an si. Kan rak ṭhial rih lai i. Cu tikah program driven church ti hin an si. An i manh lo tak nain theitlai pakhat hmanh an ngei lo. Cucun program kha ṭha tein manage an tuah i leader an event Khrihfabu hruaitu pawl an rian cu cu tikah khakha kan tuah lai khakha kan tuah lai ti thawng thanh hrawnghrang ho nih dah sia thawng ka don lai ti hrawnghrang rian i pek i not develop people mi an ser lo a program tu khan ser. Cun pathumnak cu few disciple an Khrihfabu chungah hin Bawipa zul ko ning tiah a timi an um lem lo. Aa manh mi an um sila va zul te hna seh tiah Khrih zulh hi mi ta an ruah. Mirang ta an ruah. Vawleicung khuazakip i thawngṭha chim i kal te hna hi anmah he hrim an i sai lo. Mi ta an ruah. An fale pawl kal an timh hmanh ah hin sushi tuah deuh ten thlauh hna ti khi si hnga. Kanmah contract hin cun mu. Kan bu zong ka chim cu ka dawl hna nan mui pipi he kan zoh tawn hna i nan fale he kei nih thi deng hei cawn piang hna piangthar in mission ka kal ko lai ti hna selaw vok thai a thlauh dingmi chungkhar nan tam tuk. Kan fale he Muslim ram ah mission ka kal ko lai ti taktak hna selaw a thlauhmi kan tam men lai cu mi. Tikah zultu an um lo. Tikah cun annih cu an Khrihfabu thazaang an tahnak an i palh. Pakhatnak cu success an tahnak khi minung zeizat dah kan hung i pum ti nan tah. Nanmah bu zong kan za maw za lo ti nan i tahnak hi atu member zat dah nan si so sia to no zahnih nan tling maw? Zahnih 190 te. 190 hrawng 150 nan hung i pum han cun nan mirh cang kan ṭhangcho ngai ve ti an i ruat. Cun Zeisi event ah hlan ah cun cu kan rak tuah kho lo atu hi cu hi kan tuah khawh cang tikah awng min hmuh an ruah mah cu an budget te hong ṭhan thawhlawm te kha hong karh pah i mah kha an mirh mah kha Khrihfabu hmaihngalnak an manmi a palhmi pawl tahnak si i minung zeizat an nun aa thleng ti hrim khan i tah lo kan budget tu kum cu thong hra karh lai ti phun khin member aa pum mi hlan nak cu kan tam deuh hoi ti phun zeisi biak ding tawn mi kan zor hoi ti lawng hna ke an i tah eh ke rak si nem lo Khrihfabu he zeitindah Bawipa zultu an chuak i zeitindah pennak ca an kal taktak ti hi Bawipa tahnak cu rak si. Cun a donghnak cun calendar driven an ti. Annih cu zei nih dah uk hna tin Jesuh nih uk ti hna lo. Kum khat an schedule nih khin uk hna. General an fehtermi te nih uk hna i mah pin khi a ṭhil hi an i ṭhil ko. Thial ah cun chungte te pawl hin thin hung hoi ti phun ka si. Ka ngam bik mi sabah min na example ka lak ahcun mu. Kha pawl kha program driven church an ti. Mah tikah Second Timothy 3:5 timi cu lenglei ahcun Pathian minung an lo ngai ko nain an chungah ṭhawnnak nih umpi ti hna lo. Atu lai cha si zoh lo ka dawl hna. Lenglei in cun Khrihfabu ṭha ngai te kan lo ko cu. Kan chung i zoh la zoh khawt in cu a ka hom kan ti. Holh dang hin nan lungfiang dik maw? Khi cang-ai te hna khi a chungril kan van chuah dih i a lengpi lawng tangmi khi zokhua nih a ka hom te nau mi holh in cun ka thiam ve lo. Lai cha si kan ka hompi lawng bak si cu. Ka TT hin lai khua te kan i hruk cio kan hong chuak nain hin a chunglei ah hin zei ngai kan rak si lo cu hi. Kan program pi lawng hi tam hiang hong zei ngai khi kan nun zong khi aa thleng lem lo. Kha zei ruang dah kan rak si ti si ahcun zei chan dah kan rak si? Purpose driven church kan rak si lo. Khrih hmuitinh nih hruaimi bu si loin program nih hruaimi bu kha sau tuk kan rak si. Kum zaleng bak kan si. Atu he kan thih lo mi hi a zeitin in dik thlarau ṭhalo nih kan umpi si ko lai te ruah ve man cun maw a thi tuk ding khi kan si nain tu tiang te kan i tlaih ko mi hi ziah zei ruang dah kan i tlaih ti a caan caan cu ka khuaruah har so pastor zong nih a zei phort phort le phort lo zong ruat lem hlah a Khrihfa upa zong nih ruat lem hlah member pawl zong hi pianthar lo deuh paoh ah nan i nuam si ko lo ma van pianthar pah si le thinhung ding in nan um si e program are not wrong. Program pawl hi a palhmi cu si lo, sihmanhsehlaw program must serve the purpose. Program kan tuah kan timi cu Khrihfabu um chan a tlinh ding ah kan tuah ding khi rak si ca. Not replace it. Amah program tu nih khan Khrihfa um chan kha a rolh ding si lo, ai a rolh ding rak si lo ti kha si. Kan von next rih lai i. Cucaah cun purpose driven church cu clear mission an ti. An um chan an fiang tuk. Kan um chan hi Bawipa sunparnak ca si ti kha an fiang tuk. Mah tikah cun rooted in the Great Commission annih an i sehchihmi cu Jesuh fialmi Matthai 28 bak kha an i sehchih i pahnihnak ah purpose alignment an ti i nubu nih an duhmi paoh an tuah lo, Khrihfa upa zong an duhmi paoh an tuah lo, zei si worship zong nih an duhmi paoh an tuah lo, an zapi te hi Bawipa sunparnak ca kal ding kan si ti khan fiang tuk e. Hitin Matthai 28 he an kalṭi dih an ministry vialte kha. Lai bu ahcun i nam hna nih duhmi paoh rak tuah. Khrihfa upa hna nih duhmi paoh tuah ve. Nubu hna nih duhmi paoh tuah ve kan hmang cu. Cu lo maw? Kan vision he aa tlak ma tlak lo ti tuak zong um hlah. Rak voh cio ve mah duhmi paoh rak tuah cio si ko. Nubu nih bok an i cit si le mino pawl bus an i cit hei ti hmun lo. Khrihfa upa pawl vanlawng an zuang ai ti phun. Khoika kan duhnak paoh kan zuang cio ko. Ti kan rak si ding si lo. Khrihfabu hi phunkhat te target pakhat ah kan ministry vialte rak kal ding si. Cun pathumnak ah cun intentional discipleship an ti. An ti cu tim ciammam tein anih hi example ah ceute hi thawngṭha kan chimh lai i Pathian biatak in hi ko zong a thei lai i cucu hi tin kan ṭhanpi lai i hiti hin hruaitu kan ser lai i aa donghnak hi tin kan thlah te lai timi kha palen ṭha tein an nei. Kan san me pa din an kal dok. Kannih Laimi cu kan san me pa din kan kal cu. Kawlram kan um lio khan ka ba si te na kan cawk hin kan san me pa di ti khi rak um ve. Ani a chung ah zeihmanh rak khup lo cu mak. Mu ko ko hoi le he le pet company rak ngei hna ko kan san me pa di cu kan rak khup tawn cu. An phek ah khin mu ka hawipa kha le pet company an nei. Zathawng cit ra kan san me pa di kan khup hna ka ti. Kan va kal i chun ni tla hi kan san me pa di tlak cu kan khum e. Anu nih khan zahnih va kan pek tawn. A kan san me kha a zei si pauh ding nih kan khum bal lo cu. Ma cu ka tu jia mi he kan san me pa di kan khum e, a pauh ding le kan khum fawn lo ka te. Mi nih cawk duh hna seh ka nu kan khum ter mi si te. A pauh le pauh lo ka kan dang kan san me pa di. Atu Lai chat pawl hi tit mi kan nei lo cu. Kan san mi pa din kan i hruai. Atu zong ka chuak ta seh, atu ngau ka chuak ta seh. Kan kan si sawh ko ve zo law, atu nanmah Khrihfabu zong nan dirnak he tu he kum zat se kum hra tling cang ma kum riat nan si ti. Kum riat chung nan hlawh tling ma tling lo te in hal hna ning law mi theih lo han te cu u u a a nan ti ko lai cu. Aro cu nan rak thok lio hrim khan ei hi hlawhtlinnak si te lai timi tinhmi kha um lem lo cu lai cha se. A he vialte Hakha Thantlang um e vai pup lo cu kan ti le si ko mi cu nan ka ti lai. Kan san me pa ni puk. Cucun Khrihfabu hi hin ti ding rak si lo. Tim ciammam ten mi nun kan ser lai. Hi thawngṭha kan chimh hna lai. Hi ti hi an ṭhang lai, hi ti kan thlah hna lai timi kha intentionally tein kan hna. Cun palinak cu spiritual growth. I thlarau hlawhtlinnak an tahnak he zei si Khrih an nutling patling sinak tu kan rak i ta. Number pazat dah kan si cang. Kan nih Louisiana Chin Baptist Church hi 190 kan si ve cang ti kan i tah lo. 190 lakah hin Khrih an nutling patling simi cu kan um cang ti tu ke an i tah tawn. Equip leader biapi tukmi cu leader ṭha chuahter kha si. I Pathian pennak ca pakhat bochan tlak dingmi leader ṭha chuahter kha si. US ah ka thangṭhat ngaimi hna bu cu CBMC si cu. Donald te bu ṭhing kha maw. Ke pudu ke cheukhat nih cu a piak thar lo te te hna ti tu zong an um rua mi nen ka chimnak ah. Sihmanhsehlaw CBMC hi ka zoh tikah hin ke hruaitu ṭhan chuak cu tu Sailo te hna cun atu Aaron te hna Donald te hna si ko lo mei. Ke cun ke atu evangelist zong tam bik bu salai an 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 evangelist pawl zong hi Zalit sawsawh an si lo, a cianmi lawng te si. Cucun vawlei lei hruainak zong ah CNF kan ti zong a cian bik hi Donald pa ṭhiamṭhiam. Cung te nih hna cen cen chuak an si lo. Vawlei lei zong ah ṭang bik bak an si ko. Lo mei. Thlacam lei ti zong ah Dr. Bawi te hna khi a khu te khu hoi. A zei lei paoh kan vor hna khin CBMC hi an za cu. Mah tikah nai hrawng phung ka chim ka chimmi cu kum hra Khrihfabu dirnak a si cang ṭung i mi bu ah mino pastor a kawlmi cu nan bu ngol u zeihmah tuah lomi bu nan si. Caah Khrihfabu hi zei ser ding ah dah Bawipa nih kan ser hruaitu ṭha chuahter ding si. Laimi nih kan uar tukmi cu amah um lo cun si kho lo ti kan uar tuk i kanmah kan langtu an chuak sual lai ti hi kan phan tuk i kanmah nak minthang deuh hna kan member an hong lak ahcun taw ṭhim tlum lo um kan hung cu si ding si lo. Hruaitu ṭha hrimhrim chuahter kha Khrihfabu kan rian rak si cang. Mah ca cu intentionally bakin Louisiana Chin Baptist Church zong an hmailei pastor an chuah ding, missionary ṭha an chuah ding hi kan budget hrimhrim nih kha a zulh. Kan budget zong nih a zulh hna. Tahchunhnak ah atu nan mino pawl hi fit mi an tam ngai cu tu nanmah bu hin an tlawm nain. Mah te hna hi overseas mission te hna zong ah thla an za cang cu. He kan nau nu te zong khi tu khi aho dah min si cu Rebecca ma si. Ha? Rahab te hna zong hi atu Bible siang kai cu hi hruaitu hruaitu ṭha tuk ding si cu. Mah tikah mah ṭham pawl hi ramdang ah kuat an za tuk cang cu. Minung hi kan hmuhmi kan cawng cu siang kan cawnmi pi lawng si lo. Mah tikah tu zong hi CBCUSA nih India Mission Department minung pawl kan thlah hna. Nizan khan kal i nihin hi dam tein an phan dih. E atu nanmah bu hei tuak law mino pahra overseas mission thlah ding cu nan ngei tuk cu. Mino pahra overseas ah hin zarh hnih kan thlah cun thong sawm riat dih. Khakha nu le pa zong nih nan fale sersiamnak ding ca hin nan sian bak hau. Kanmah zong khi atu atu kum hi pelon kal hnek ṭhan. Muslim tam bik nak ram cu Asia ram cu zei si cu Indonesia Indonesia an kal lai tingkhat dengmang dih lai. E mino pahra hrawng voikhat mission kal le zarh hnih kal le tingkhat dih cu a pa ngai mi kan lo cu a pam lo. Za cu mission field ah khan dam si tawn ti cun an va kal tik khan zeitluk in na rian ṭuan awk a tam le ṭuan tuan rak tlawm te na rak hmuh cu. Mah cu US i siangkai mi pawl cu an thiam cangmi hi ramdang cun hman a za tuk cang. Mah tu sia san ka tlaih ko ṭung ti hna khi an va hmuh i long term missionary hi an ti short term mission an kalnak ah Bawipa auhnak an tong lengmang ti si. Mah tikah short term mission kan thlah hna hlan lo paoh Louisiana sushi kan leihter hna chung paoh missionary chuah cu ceihceih hlah u. Tang hlei li on hmanh a fawi ti lai lo. Kan hruai hna ning kha hruaitu chuak lo phun in kan hruai hna sual lo dingmi kha atu hruaitu pawl kha kan i ralrin ai ve khi hau mi rak si. Cu bal hei ka van peh ta. A dammi Khrihfabu nih cu dah tuah hruaitu ṭha tampi a chuahter. An kalan sual le ten phang lo. Anmah nak fit deuh an chuah tik an i lawm. Kan von nek hna lai i kan nei ti kha ma? Okay. Cucaah cun nan Khrihfabu hi khoika dirhmun ah dah kan dir? Kan focus mi hi pakhatnak ah program driven pawl nih cun an focus mi hi activity hi si ko. Purpose driven nih cun hmuitinh i hruaimi bu nih cun an focus mi hi Bawi Jesuh Khrih fialmi rian tlamtlinh kha si. Cun an leadership ah hin program driven cu leader pawl nih an rian hi an Khrihfabu program ṭha te manage tuah khawh kha si ko. Zarhpini ah thawhlawm kholh khawh, Thawhlawm ṭha tein rel i cazin khumh. Mah nih cun bulletin phawt, a rami kut tlaih, a zawmi thlacam. Mah kha an tuah khawh chung paoh cu za. Developing people mi an ser lem lo. Anmah le anmah hnu an i ser lo. Mah le mah kan i ser lo. Anmah zong kha kum khat hnu kum khat an drop. Mah kha program leader pawl cu hruai chat pawl cu mu. Cun pathumnak cu success metric hlawhtlinnak an tahnak hi program hruaimi bu ahcun minung zeizat dah kan i pum ti an tah. Sihmanhsehlaw hmuitinh nih hruaimi bu ahcun zultu zeizat dah kan ser ti an i tah. Cun direction an hmuitinh a kalnak anmah a hruaitu hna hi program driven church ahcun tradition si. Ah, kannih Hakha Thantlang kan um lio tipak khin kan rak kal tawn tiah an i ṭhial duh ti lo. Ah, Malaysia tin kan kal tawn timi khan an van ṭem chih chin tikah hin cun a ṭhial ṭhial khawh an si ti lo. Covid ka kuai si zong na ka kuai kho ti lo. Tradition kan uar tuk. Mah tikah purpose driven nih cun tradition si loin zei kha dah director an hman ti cun scripture si. Bible tu kha ṭha tein an kal tawnmi kha ṭha tein an zoh chih. Cun structure zong hi program driven church ahcun committee control bak si Khrihfabu hi. Committee tu nih khan an duhnak pawl mong an vote ning pawl khan Khrihfabu kha a kal. Sihmanhsehlaw vision led church ah purpose driven ahcun committee nih an hruai lo. An vision tu kha committee nih an tlamtlinh. Vision nih ukmi bu an si. Bible nih a hruai hna. Mah tikah an member pawl zong hi program church ahcun a zohtu lawng te puai prik an si. Tu nan mah zong prik tat nan tam ko hi nan bu hi ko mei. Lam nazi pakhat na cheu bak i prik tat tuan nong chuak ko mi cu kan fak tak na si. Vawlei cung i zia ṭha bik mi cha nan i tel la. Dr. Chan Thawng Lian nih member ding an duh taktak hna lai. Kei cu a zai tam lo mi a ṭha te a hong nan hong i pum ahcun za ti. A ruahnak tam tuk an chuah zong hau lo keimah ka cawng le za ko ti. Ya program hruai mi chat ahcun an an Khrihfabu member pawl he atu nanmah bantuk in hin kasetama an ṭuan. Consuma an ṭuan. Sihmanhsehlaw hmuitinh le hruaimi bu ahcun an member pawl hi an si, zultu an si i anmah le phrang cio kha Khrihfabu ca an pe. Cun growth method an ṭhen ding hi program nih hruaimi church ahcun addition an ti i Khrihfa cia kha an hong i chap. Indiana hna nih ṭhial, DC hna nan ra, Dallas hna nan rong, Dallas an va kir thar thul, an rong kir than thul, an chuak thul, an lut thul. Pakhat na bu hei cu an cazin an rem ti lo. Ziam he nan rem lo ka ti na. Ah, sia thawng an lut thut, an chuak thut, an va kal thut, an rak tlun thut hna hnok kan ti kan chiah sawh ko an ti. Maka edition te na cu cu tikah hmuitinh na Khrih a hruaimi Khrihfabu cu zumtu cia ṭhial kha si lo khan a piangthar lomi bak kha Pathian bia an cawnpiak hna ruangah khan zumtu thar an karh i an bu ah khan member thar an karh. Cucaah cun hihi kan bu hi zeidah kan lawh ti cuaithlainak a hmang maw si lo. Hmuitinh nih a kan hruai dingmi kha fuh i zuam seh. Van next cu si lo. Cucaah cun final kanmah le kanmah hi honest tein kan hal dingmi cu pastor thawk in why do we do what we do an ti. Louisiana Chin Baptist Church nih nih cu kan tuahmi vialte hi ruangah dah kan tuah timi kha kan i hal hau. Kan i hal hau i behind every program kan tuahmi program vialte hnu ah hin what is the conviction zeidah hihi tuahter kan duhmi taktak a si zei Bible caang in atu kan tuahmi a kan fial ti kha zan zong ka chimmi fangṭhuam kholh te hna kha maw nubu Bible study hmanh tuah ṭung lo cun kei cu fangṭhuam hi khual hlah lo duh ko cu cucu piangthar lo bupi fangṭhuam a pek peng ko cu nanmah zong nan tangka heu a khawltu le lam nan nih he cu nan datsi men he zong aa kaih lo he nan bu fangṭhuam kholh he ko nazi pathum bak nan mong ko ka chim duh cu example sok khi si ko pahnihnak cu kan i hal dingmi cu zultu kan ser maw silole program kan tlamtlinh sawhsawh dah ti kha kan ruah peng a hau pathumnak cu kan ministry paohpaoh hi the Great Commission he a kal ṭi maw a kal ṭi lo si cun hi design hau kan bu hi design kan ser ṭhan hau kan tuah ṭhat cikcek ke hau the mission cannot bend to the program kan program chungah khan mission a duh khawh nak hnga ding khi van tuah ding si lo mission kan tlamtlinh khawh nak hnga ding ca tu kan program kha kan sersiam kha a hau i our leader equipping or controlling kan Khrihfabu hruaitu pawl hi hruai kan member pawl hi equip an tuah i sunparnak caah ṭha ding in maw mi an tat si lo le zapi vo in dah Khrihfabu hi an control ti kha traditional church cu Khrihfabu hruaitu pawl nih hin Pastor le upa pawl nih Khrihfabu he kan control sawsawh cu kanmah duhmi zat te lawng kan kalpi. Member tahchunhnak ah thongthum le zanga chat te hna zong khi zoh ulaw an bupi a kalnak taktak ṭuanvo ngeitu minung panga hrawng te khin si ko so a dang thongthum le zali le 95 khi an to sawsawh tawn ko. Kha hihi honest tein kan hal dingmi question an si. Kan next cu selaw mah ca cun tin tuah usulaw tiah ka hei ruah tawnmi cu six step forward Lai church pawl hi a ṭha tein clarify biblical purpose kan rak kal tawn ning ti sawsawh si lo ṭhut di Bible ning in kan Khrihfabu um chan hi ti hi fianter caan hi a za ṭhan cang ko rua ti hi keimah nih cun ka ruah. Cun a pahnihnak ah mah duhmi paoh tuah si loin ministry vialte hi pastor nih ṭha tein strategic plan suai hmuitinh he vision statement he ṭha tein strategically in nubu nih zeitindah zultu kan ser lai mino nih upa nih Khrihfa upa nih ti he kan ministry vialte he Bible ning kal khawh nakhnga a lai tuah caan hnih caan a za ko. Pathumnak zultu sernak lamthluan kan timi kha piangthar lomi caah thawngṭha chimnak, piangthar cangmi hna ṭhannak, ṭhang cangmi hna pawl nun si nutling patling sinak, nutling patling si cangmi hna Bawipa ca i an kal khawh nakhnga kha ṭha tein program ser i van kan next piak tuah law palinak ah cun part 2 program in khan people program tlamtling program sersiam kan i zuammi chung tu in hin minung sersiamnak lei khan i thleng u selaw stop running event zarhfatin te caan thiah kha ngol u selaw nanmah bantuk mi tlawm zong ah hin siabawi le Donald ca ka thinphan ngaimi cu pastor rian hna hi bulletin ṭial hna si bulletin ṭial bak kha rian hlang bik hna ciah sual si ahcun ka duh lo siabawi pawl he bia cu ka ruah manh lo nain bulletin hna ṭial peng si ahcun ka kha ka duh le lo keimah nih cun ruang cu Khrihfabu hi pastor hna nih bulletin ṭial ding si lo hi zong le hi zat mi nan um lo equip i tuah ding si pastor hi strategic plan hna tu khi kan rak tuah khi a hau ke program in minung sernak tu ah khan kan i ṭhial hau Cun hruaitu pawl thar kha train kan pek hna, develop kan i tuah bak kha. Tahchunhnak ah tukum ah nan na kai nan phau pon tlaitu khi tukum ah nu si cun hmai kum bak ah cun pa si ko seh. Tukum ah pa cu hmai kum ah nu si seh. A ṭha tein phau pon tlaitu hna zong hi US ah computer fawi te ko. Minung tampi ser ding an si. Keyboard tumtu hna maw, cun zei si bulletin ṭialtu hna, live thlahtu hna, midon midongtu hna tampi ser ding kan si. Culo i pastor le a ṭuan pengmi pastor pakhat hnih le kaa fel tawnmi pathum te hna nih tuah pengmi kum hra zong i thlen bal lo ti cu thi hngakmi bu bak khi si ko. Ka equip tuah bak ding si Khrihfabu hi. Cun a paruknak ah cun a biapimi tu hi ṭha tein discipleship growth maw thlarau lei zeitindah kan ṭhan timi tu hi ṭha tein tah taktak u selaw kan rian ṭuan ding hi zultu ṭha kan karh maw karh lo nutung patung hi Khrih zultu nun ah kan ṭhang lo ṭhang lo ti tu he kan i tahnak siseh law kan van next ko lai. Mah caah cun hi hmuitinh le church a hruaimi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca i rule biapi bikmi hruaitu pawl i kan rule cu Khrihfabu vision he Bible ning tein ser ṭhan a hau. Mah nih cun kha Bible nih a tinhmi Khrihfabu kha kan kalpi khawh nakhnga hruaitu ṭha tein equip kan tuah a hau. Mah hnu ah cun hruaitu pawl ṭha tein equip kan tuah hna hnuah a sang kip ah disciple maker kan um khawh nakhnga plan kan ngeih hau. Nan bu le bang hi cu ka dawl hna cooperate timi hmunkhat pumh hrawnghrang i training kan tuah peng lai timi cu practical si lo cu. Sangkip ah ṭha tein naih tein mi a sersiam khomi hruaitu ṭha taktak Khrih caah a nungmi dawh zat kuat kip ah nan um hau cu. Mah kha disciple maker chuahternak kawl hau. Pathumnak ah hruaitu vialte kha every ministry kha kan bu chung i Sunday school in Khrihfa upa nupu nutung mino zeizong vialte hi ṭha tein vaivuan lo tein Bible hmultit cung an kal cio khawh nakhnga kha training i pek ding si. Hei tuak lo tu cu hruaitu nan hong chuah ah zeidah kan tuah lai ti nan hngal lo cu. Pastor zong kan hngal ve hlei lo. An san mi pa nih nan thiam zat cio kha nan pe nan mah tawk he. Bawlung chuih zungzal ko sut ban lo cu tei bak kha si lo ko cu. Chuih thok chuih dong he man caan a heu men cu. Cun hruaitu nih hin tinhmi ngei bu tein kal khawh nakhnga direction hrimhrim kha Khrihfabu nih kan rak pek khawh ding si. Cun paruknak cu shepherd tuukhal ṭha bak kan si hau. Kan member chungah hin thilrit mi tampi. tampi an um, retheimi chungkhar tampi an um, bawmh haumi tampi an um i minung hi ṭha tein kan zohkhenh hna a si. A donghnak ahcun kan Khrihfabu hi mission drive si hmuitinh kha a kalpi taktakmi kan si dingmi kha a biapi tuk ti khan ka bia fun ding law vun ka nek piak un a um tawn ti hna. Cucaah cun hihi cu example kha i ṭial sawhmi khi si ko i kan bu cio nih hin leader pawl nih hin zei si purpose statement kha kan Khrihfabu i kan hmuitinh bak hi Bible ning in hi siseh timi kha ṭha tein kan ngeih i leader vialte zong nih an fian tiang kan tuah hau i kan ministry vialte hi Bible ning kal maw kal lo timi kha ṭha tein audit kan tuah bak hau i mah hnu ahcun a kal lo sual si ahcun discipleship plan kha ṭha tein tuah i hruaitu ta ṭha tein chuah khawhnak hnga kha rianrang tein i zuam ding i Khrihfabu level in kan sim si ahcun kan calendar nih maw kan uk sawsawh maw kan calendar vialte hi hmuitinh a khengmi si ko dah ti kha zoh ṭhan i mah dih hnu ahcun ṭha tein discipleship work ka tuah i purpose driven leadership training hna kha tuah i zultu tampi event kha si loin zultu tampi an chuah khawhnak hnga kha kan Khrihfabu tahnak kha va hmang u law ti kha rang taktak in van fun ning law ta cun hi question hi hal u law, are we busy? Atu hi kan kan i manh lo maw maw biblical dah kan si ti kha i tah kan hau. Ngaingai cun manh lo ngai i an biblical si kha rak fawi te ko Khrihfabu hi biblical kan kal tu hau. Kan ṭhang maw silole kan karhter? Kanmah hi member kan ṭhang sihmanhsehlaw zultu kan karhter maw ti kha maw? Nih cun member pawl maw kan biakinn ah pummi member pawl maw kan karh silole zultu dah kan ser? Mah pawl kha kan i kan hau. Next ahcun kal awk um ti maw? Van next rih tuah law. Okay. Oh, mah tein kan donghter tuah kan kan next piak law. Zei ruang ah dah Khrihfabu hi a hmuitinh bak in a hruai hau? Zei ruang ah dah Khrihfabu hi a hmuitinh ah a kal hi a herh tuk, a biapi tuk, 911 auh hau tluk in a biapi mi si. Zei ruang ah rianṭuan awk a tam tuk vawlei ah ṭuantu a tlawm te. Mah cun hell is real an ti, hell hi a um bak cu Bible nih kan cawnpiak mi. Jesuh Khrih nih hell kong hi tambik chim an ti. Hell hi real bak si. Pathumnak ah hi rian hi lei le van ah nawl ngei bikmi kan siangpahrang Jesuh bang nih ṭuan u tiah comment a kan pekmi si. Mah nih cun miphun vialte ca pakhan Jesuh thi, Jesuh Khrih hi ra ṭhan lai. Cucaah cun Khrihfabu hi a duhmi paoh tuah sawhsawh dingah ca a pam tuk, rianṭuan awk a tam tuk. Caah cun a hmuitinh nih ṭha tein a hruaimi phu a si khawh nakhnga he ka local chat cio nih i zuam ko hna usih. Cuti kan tuah cu keimah nih ka zumh bakmi cu Khrihfabu cu Bawipa derhmi Bawipa ta a si caah bia ning in kan kalpi si ahcun kanmah nih hal awk hmanh ah kan hngalh lo tiangin Bawipa nih thlua kan chuah lai, pennak ca kan hman ko lai ti kha a si. I tucaan hi nanmah siaherhnak bia chim caan kha kan van onh ve. Nan ngu pah cang ah har ngai lai. Ka caan zong ha van dih ngai cang e. Nan nih nan nih bu hi cu na yi pakua hrawng e ah hin cun nan hmai hi khah bak khi si lo e. Nan lam van ruah kha hei hlat ning cu a mak taktak khi si ko. Ka han van van te van cin mang te inn lebang khi cu na yi pakhat a cheu pak si ko hlei te hna tan rih hau e. A cu hnu i bia van i ruah zong cu har ngai lai nain chap nan duhmi hna cun comment pek nan duhmi hna a um si si ahcun caan tawite caan kan van la ta lai na na minute pakua pahra te zong khi kan van fir ta te ko hna lai. Keimah kha ka hak kan kau deuh rua. Online kan ṭhuatmi kan i chuak tukmi cu Baptist pastor pawl cu mi nih ngaih in huam ti lo ti hnu zong ah tui taktak in an holh peng an kan ti. Cun an hmai khah lo ngai cu si, sihmanhsehlaw holh ruan an ka ko caah khan ka holh hau. Okay, tu cu nan sermi kha van chap cio law kan ka hei cover khawhmi topic chung te khan um i zuam u si law mah ṭhawl piak lo pin kha cu nan hal zongah ka theih lo pin ah a leh zong kan huam hna lai lo e. Na ca khan nanmah tu nih khan han kan chap piak ko ti kha sawm kan duh hna e. Nanmah caan siseh nan duhmi te hal law. Mah cucun New York ah cun haltu an um bak lo i an pastor pa nih an duh na lo halter tuk cang hna. Pakhat pa nih saya lawi ngah maw ti. Nanmah zong nih sia thawng lawi ngah maw ngah rih lo. Okay, chap nan duhmi dah maw? Kan Khrihfabu kal dan hna zong cu zeitin dah mi he kan chim tikah hin kan zapi te Lai huap lawng te si lo. USA Traditional Church pawl hrim hi kha kan problem si ten ruah ca kan cucu si. Ai sa khong ke ma sa. Okay. Thut bu te zong chim ko. Oh. Ah, a dang he an sum deuh viar ruak ti. Oh, ka dawh hi cawi to si lo. Ka philh sual ah. Oh, tam nas ko sangat. Oh. Oh. Hal pa kho. Ze ze lo ah zei ti ti van hal ti kha a si lem lo na chim mi a fiang tuk hnga. Oh. Eh, kan lawm taktak. Tu zan na von kan chimmi kan van ngeihmi chungin van funtom khomi cu Khrih nih a kan duhpiak ning hoih te khan Khrihfabu zong kha Khrih nih a kan timhpiak ning te hin kal hna usih ti kha ka van i fian ning cu si i program Lai chat paoh cu si viar ko na van chim le a dih ko hal ding kha si um lo tuk khi si. Kanmah nih kan suai cu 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 zul i kal kha si ko. Khrih nih a kan suai piakmi chung cu kan kal lo hrim ti khin a a um khin kan um viar. Nang le bang cu nai chawk ngai le na kan tlaih khawh ngai viar ko la le cu i kanmah Louisiana kan dirhmun hin teh hi lam hna kan si zong na kan fian le tuzan ni na van kan tuzan sila zan thum chung i Khrihfabu nih a hmuitinh hi kal kho selaw ti deuh nan thleng ko si law program nih hruaimi si loin Bible cu ning te kan kal khawh deuhnak hnga ding ah hiti deuh hiti deuh in tiah van ṭhu dir u law ti i idea na kan cheuh duhmi ka ti lai cu ti hiti deuh hiti deuh nan si si han cun nan Khrihfabu ca hin ṭha deuh kho men ko ti i idea na ruahmi tu khi ti tu khi caan tlawmpal short to the point thawng hna te cu na van cheuh khawh cun ti kha ka van chim duhmi si ai lawm. Adang ta na chap ka lawk na to. Ke cu vei siseh aw, kanmah pahnih kha ai theithiammi kan si caah khan atu na van kan chimhmi vialte hi kan hei fian lo tuk ca khi maw si hna hnga maw? Cun pakhat atu kan pastor te zong nih hin Bible rel thlacam hi chet an kan ti ko nain a ṭha ti zong cu kan hei fiang ko kan ti hnga maw kan fian lo bia kha si hnga. I ka van in hal duh bikmi cu kan thathut zong cu va si la kaw hi zei ruang ah dah kan tha thut timi zei ruang ah dah thih bawh hin kan um ko thih hngak na timi te hi mu thih hngak bak khi kan si taktak ko i midang an si lo hmanh ah keimah lila zong ka si ko caah khan zei ruang ah dah thih hngak sawsawh le thathut sawsawh i kan um ko mi hi kan theih ve ko ṭung ah a zei ruang ah thlai ti kan um peng hnga ti kha na van chimmi ah khan kan fian lo bia khi ma si hnga maw a zeidah si hnga ti kha kai fian lo caah cu ka van in hal. Hal ve la. Lai zan thum na kan cawnpiak cang nak hin nizan kan hmu lo lio kha Vein ka zoh la, Facebook ka zoh la, mah tu kan ka rak i lak mi tam ngai. Barbecue ei ko te hna. Kan Khrihfabu he ne kum ne kum tiang kha rawl zan lei chia kan dang la, zarh khat kan van pum kan dang ti lo la. Kha atu he kan birthday zong ah rawl rawl kong van che khin rawl kong che mi khi hel ka chol ding phun pha khen kan a dang cu chim lo mu mu so chim lo kan birthday kan khin bantuk a si cang la. Nizan na van chimmi thawngtha secretary ka si le thawngthan hna he ka hum bak ve lo nak hin thawngthan dum cu kan van i kawl than nga kan i chuak pah le a donghnak ah ke van hal ka duh cu tuzan na van chimmi ah khan maw Khrihfabu kan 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 hruainak ding cu Bible ding tein kan kal kha ṭha tuk timi deuh kha si. Le Bible ca zong hin kan hmun ngei dang tuk cio hoi le oneness le Trinity te pawl hmun kan buai khin cu mu. Kha bantuk dirhmun kan si tikah Bible duhning he zeitindah kan kanmah nih kan i pemh ning tiang level lawng ma kan kalpi peng la si lo le kan pemh ning Khrihfa khan kan pemh ning khai dang cio te khan la khate kha zeitindah kan kan van Bible duhning deuh kan van kal ning sila te kha tu thong hai khan van lo pah ding ko na Bible zong cu kan ruah ning khai ai dan cio te kan kanmah definition kan lak ning khai dan cio te khan mah te zong kha kan sim ter chih kho lo ti ka duh ngai. Tam ti maw? Zaangfah tein Baptist nih kan tungtlaih kan ti lai ma, kan tlaih tung kan ti lai ma, kan i neih i kan i fiang tuk lo te ka ruah. Sullam cu a bin ah pastor silole pakhat nih dir ko i zapi ca sau an thla cammi mak kha kan vawlei kan thok ka tein kan rak si ko rua te ka ruah. Ei kha ka soinak si lem lawn mu. Kha bantuk te program kan neihmi ah hin tuzan in na kan chimmi chung zong ah nizan chung zong ah cun traditional he nih hin maw a kan nan silo kan Baptist kan tungtlaihpi ah hin dah hi pawl hi rak um ko i a si lem lo ah tungtlaih si lem lo in kan rak i cawnpiak hna kan pupa hna nan rak kan kalpi ning sawhsawh cu tiang hi kan kalpi kan tungtlaih si ma si lem lo ti zong kha hei theih lem lo in Baptist kan tungtlaih hi ta zeizat hrawng te hi dah pahnih thum te zong a sia khan ni khan ma a kan nenh peng lai maw silole kan ṭawn chommi kan phuah chommi ti ko si ṭawn chom ti nak cha cun kan phuah chommi ning in dah kan kal peng ko. Cucun hi kan phuah chom ning te kan kal lengmang mi nih hin tah Khrihfabu hi zeitluk in dah a kan cawm, kan nun zeitluk in dah a siamremh, kan ṭhanchonak ding ah zeitluk in dah a kan siamremh khawh hnga? A kan siamremh khawh ṭung lo sin zeiti deuh khin dah kan i mersan a ṭhat hnga timi te kha theih ka vun duh ta ko. Selaw, nan bu bantuk ah hin keimah zong nih khin siabawi a rak ṭuan ka hlan zong in khin nan bu kong kai ruat ve tawn e. A tawinak in cun corporate worship an ti kan ni Laimi cu bupi ti hong pum hong pum pum a ruat mi phun kan si. Nan khua cu a wak bak lo ti ka fiang ko cu. Pumh zong hi ko piang te chim ko cu thlachiat ruat bak mi ke bu hi lai bak a ṭanh mi chung lawng nan i pum ko lai cu. Absent nga lo phun in kua hra maw dang pawl hi cu lak te in khin i pum ko lai tu zan an chuak lai zerhchi na khin duak te an chuak lai hmai thlah ve khat ti phun khi si ko lai. Kaka chim duhmi cu hi corporate worship i rit in cun nan bu cu thlarau lei cun nan ṭhang hrimhrim lai lo ti kha practical si ko. Mah ca cun sikun ah cun alternative zeidah kan tuah lai timi kha maw. Mah caah cun disciple making church kan timi hmuitinh nih suaimi hna nih hin ti bupi hong i pumh thengnak nak hmanh in khan chungkhar kha chungkhar kha thlarau le biatak in a hruai khomi an si khawh nakhnga nupa te hna tu kha nu le pa kha ṭha tein hruai an pek hna i tawinak cun family ministry ṭha tein an tuah ti lo. Cun sangkip ah a hruai kho dingmi zultu kha an san hna. Tahchunhnak ah Donald nih hin mino pawl hi Zoom in meeting a tuahpi hna i amah nih hin zeican dah a tuahpi hna lai cu ka thei lo. Nain aa tinhmi cu Donald nih a hruai zungzal hna lai tinak si lo cu. Kum thum tal ah maw kha Bible study hruai khotu panga tal a ser hrimhrim kha hau. Mah kha ser lo sual cu amah um lo poah ah an i din lai i khua le tlawn tik poah ah an ngol lai i a rak kir ṭhan an huam ti lai lo. Mah kha equip bak khi hau. Cucaah cun nan bu bantuk, nan bu ca lawng si lo, Laimi paoh hi kan si ko. Hi ti bupi tom talok le kum khat voi khat siama meng ku au i cawn hei ti si ko lo maw? Kum khat voi khat leadership training hei tuah ti phun hin kan i cawm mi hi ngol bak i khi intentional discipleship pathway tu kan thok hau. Kanmah chat i Khrihfa uan mu. Tahchun ah Khrihfa upa vialte hin nan rian dihlak atu in nan i buaipi bikmi a chet panga in ṭial ter hna hmanh ning example ah maw. Atu nan buai bik laimi cu thlakhat ve khat meeting si ko lo Cun thawhlawm kholh hi fel tein nan kholh lai. Cun caan hi atu OC nih nan hei thiah lai pastor pa. Mah tikah mah pin kha cu sushi nan tuah cio hau cang cu. Mah nih kha thil pali nan i buaipi mi panga khi van pick up si law bu ṭhawnnak taktak pawl kan buai maw ti ruat u si law a si lem lai lo kha. Mah caah cun Khrihfa upa hna hi biblical deacon nan han sinak hnga kha pastor nih ṭha tein palen ngeih i caan kan hei ngeih lo deuh caan si. Atu tahchun ah atu nan Khrihfabu hi Southern Baptist pawl hi zarh fatin te Khrihfa upa nai pakhat pahnih chung biblical leadership devotion an nei. Mah kha cauk ṭha tein an chuah i Khrihfa upa i Bible kan fialmi rian hi dah a si ti kha zarh fatin te an ceih ko cu. Mah khan ninga chung kha mah khan ṭuan an tuah. Kannih kha Bible timi kha kan leadership hi um lo lawlaw ko cu ko lo ma. Kum khat voi khat crusade bang kan thei ta ve. Mah cun kum khat chung kan kal dah ti kan kan um. Mah caah cun hika i a hmasa bik mi khi zeidah strategy kan hman a ṭhat bik hnga ti ahcun Hi tluk i aa hlatmi Khrihfabu ah hin cun nanmah bantuk bu ko nih hin proper driven church in nan herh cak Disciple Making Church hi. Tahchunhnak ah hi kanmah han neih bik si caah Koivan hi a fale kha zultu a ser khotu pa ah nan can hlat ter hlan lo paoh hi nan youth pastor nih a fale khi tluk hlatmi khi zultu a ser hna lai timi cu a fawi lomi si. Mah ca cun youth ministry nih khan mah nupa kha Bible study resource hna a pek hna hau. Zeitindah chungkhar nan hruai lai ti hna kha equip a tuah hna tu khi hau. Cucaah cun nu le pa vialte sangkip hi resource ṭha tein zei si hruaitu equip i tuah i next level cu van kalpi dingmi bu khi nan si hnga. Khakha nan tuah hlan lo kha cu thih hngah kha si ko piangte chim ahcun mu mah khakha mithmai zoh ding zong hi um lo mah kha thih hngah khi si ko. Cun pahnihnak cu cia hi tluk hin kan lohlak hnga kan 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 theih ko ṭung nain kan timi hi kan rak theih tak lo lem in tiak ruah cu te keimah zong rak thei ve lo cu. Ke kei hna hi kan hnu le dawk South Carolina, North Carolina ka cawnpiak hna i buruk bak an i fonh i an senior pastor pa sia thawng a luan ciami kum hlei nga hin mah kong he kan chim lo kan ṭhangcho tuk hnga ka ti ya na kan chim lo ka si ke ka duh a luan ciami kum hlei nga ka thei ve lo cu kei hmanh ka lungre theihnak ka thi dengmang kum sarih chung ca atu hi thok ṭhan ning law a luan ciami kum hlei nga ka tuahmi hi ka tuah bak ti lai lo ti kha aho paoh hi a cawng chommi lawng te kan si ko cawn duh lo tu hi poi local church ah hin maw mah caah cun cungte van chimmi kha kan hngal rua kan rak timi kha kan rak hngal lem lo atu hei ti ko lo ahcun kanmah pawl background ah hin hi bantuk teaching hi kan cawng lo atu piangte chim ahcun maw Lai pastor 180 kan kainak ah hin hi bantuk ministry church plan kan cawng lo. Cun anmah Mirang hrimhrim hi traditional church pawl ah hin hi bantuk an kalpi ve lo. Mah tikah cu kan nih cu American Baptist kai tang ah a cang a ṭhangmi kan si cu Lai miphun cu. Mah tikah American Baptist kha va sei tuk ding si loin American Baptist lawng hlah atu zei bantuk bu an si zongah mainline church pawl hi atu hi an ṭum thluahmah cio. Mah kha ziah kan ṭum ti kha an structures te hna nih khan research an tuah tikah Bible chimmi kha kum kum 300 chung hi kan kaltak i institution bantukin organization bantuk bu kan kalpi te. Mah ca cu atu emerging church an hong chuahnak cu back to the Bible. Cucaah cun institution zoh law Methodist te hna cu an Khrihfa upa hi M.Div an on hau cu an pastor hi PhD lo an um lo an thi ko an zong thluahmah ko. Cucaah an ruahmi cu an thiam tuk ko ṭung management lawng cu an thiam tuk cu. Cun Khrihfabu hi management va thiam tuk tangka tlaih va thiam tuk ruang kha ṭhang lo ti kha fiang tuk. Tangka tlaihnak ah software an hman ko cu CPA nih ṭha tein an tlaih an thi thluahmah kho. Mah tik anmah zong nih kha kum 300 chung kha study, study an tuah ṭhan tikah ziah Khrihfa hi Europe zong an tlak i US zong ah kan zor ti an tuah tikah an va hmuhmi cu than ngaimi ah kan rak i ruat cio ko. Bible siang zong kha a thiamthiam nih an kan hruai ko bu ah back to the Bible maw Bible ah khan kan leadership a rak kir taktak ko te an ruah. Cun Lai chat le bang hi cu kan nih cu Mirang pawl i hei hmuh chom hei hmuhsak chom te zat te khi aa tlaihmi kan si ko cu. Mah ca cu kan thei ruat te kan rak ruahmi hi kan thei taktak lem lo. Nan ka zum lo cu nan inn khi kaang seh nan fa khi inn chung a um ko ti thei law thih na ṭih bak hna lo. Caah na fa na sia herh cu. Ya Khrihfabu ah kan sia herh lem lo ti ahcun hell an tla taktak lai ti kha kan hna lawng na thei kan zum tak lo ca si ko cu. Mah ca cun kan tuah lonak hi conviction taktak kan rak ngei lo. Mah ca kan si ko. Cun pathumnak cu Bible kan theih ning aa dang timi kha a hmaan taktak. Nan Bible kan theih ning aa dangmi hi major doctrine an si lo. Minor doctrine an si. Hell tlakpi dingmi doctrine zong si lo. Tahchunhnak ah Jesuh lawng in maw Trinity in maw ti te hna khi minor si cu. Khi nih khin Jesuh thihnak zong a let lo, van a kainak zong a let lo, a zumtu paoh van an kai le timi zong aa let lo cu. Makha kan panh tawnmi cu major doctrine ah khan buai loin minor tu khan kan va buai tawn. Mah tikah hika i Bible ning kan timi hi the purpose of the church bak khi si. The purpose of the church cu CJCC ca zong aa dang lo, UPC ca zong aa dang lo, a zei bantuk bu ca hmanh aa dang lo. Cun kan Khrihfabu cio hi kha purpose nih a hruai lo ahcun CJC zong thi ko lai, Baptist zong kan thi ko lai ti tu khi kan va chim duhmi khi si. Cun Baptist kan tlaih tiang ti tu hi cu Baptist zong a ṭha bikmi bu hi kan si hlei ve lem lo, a miu vawlei ah hin maw. A lawdor pawl lehlam kan si Baptist hi. US le bang han cu kan lawdor ngai hi. Southern Baptist hi ṭhawng hna kaw anmah nih hin tlawmte hi inn hmai in kan ngeihter ka ti. Kan di a kan khamhtu ABC le bang he cu an dih dengmang tu he 1 million an tlang ti lo lo ka ti. Southern Baptist he million 15 hrawng an tang. Atu kan di ABC he Bible siang an ngeih mi he a donghnak pakhat te kan sat um ko, atu han zuar lio si ko, an man ri lo. Atu an van zuar ti zei an ngei ti la lo. A ca cun ABC zong cun hei theih ko he kanmah Laimi te hna kha kan nun rak kan thlen tuk cu. Kan khi cu ca cun American Baptist zong kha va nek tuk ding cu si lem lo. Sihmanhsehlaw fian dingmi cu American Baptist nih train mi kan si caah anmah leadership in kan kal si cu anmah zeidah an lawh ti kan zoh hau cang. Kan zoh hauh tikah cun an kan hring dan nih kha rak nunter ve ti hna lo timi kan theih cang cu. Mah ca cu kan nih cu zeidah kan theih hau si kun ah kan nih hi hi train kan si tin kan rak kal tawn i nihin ah kan hringtu pawl hi hin an um i zei ruang dah an um si kun ah America ah hika ram ah ṭhangchomi cha san tor ko ṭung, zei pawl dah an si, zeitin dah an kal ti kha ma cu dakaw theih khawhnak cu ca cu kan cawng fam cu sur mei makha thin pahnih kha pastor te nih ṭha tein cuai thlai i khi mi ti ning thek zong kal ding si lem lo. Bible ning in kanmah keimah nih cun hybrid leadership te ka auh e. Kanmah bak nih Lai chan a damnak ding ca hin ṭhithruainak ṭhami te Mirang ta copy bak lomi kha biblical in kan ngeih hau ti hi keimah nih cun ka ruahmi si. Mah khi kan PhD pawl zong khi zeitin dah nan kan serpi hnga ti hi ka ceihpi pah lengmang hna. Cucaah cun mi ta copy va lak khi si lo khin Bible cawngmi tampi kan um cang caah hin atu progressive church pawl US bak i hi bu an thih cuahmah lio khi a ṭhangmi thor church an tor cu tu US hi hei tuak ulaw US tuanbia hin Gen Z pawl mino pawl an pian thar bik caan hi tu hi si ti. Zolo kan nih Lai chan ah kan mino pawl khuai ah kaiter kho ti hna lo cu. Mah tikah khuai ah hmanh kan kaiter khawh lomi hna leadership kan kan fian ko mi pi hman peng tu kha ṭih a nung cu. Mah ca cun tahchunhnak ka chim ṭheo cu Vision School Korea pawl an um e. Kan nih kan fale pawl khuai ah kai lo hmanh lak hmanh kan cawnpiak khawh lomi kha Vision School nan cawnpiak ciammam hna Arab an phan dih ko cu Muslim kha. Kanmah fale bak nanmah bu hi kal mi an um rih ma pakhat tal an um rih lo te. Atu Arab ram i kal mi an tam tuk kanmah Hakha Thantlang CBCUSA member pawl hi mu. Ma cucu kanmah kan cawnpiak hna ruang ah si lo. Korea pawl nih an cawnpiak hna ruang ah si. Mah tikah ziah kanmah nih zingchun zan kan zohmi hna hmanh nih kan leadership nih hin kan fale pawl hi a piantharter khawh hna lo i Bawipa ca conviction a ngeihter khawh hna lo timi khan hal hau cang cu. Mah tikah cun kha conviction a ngeihter khotu lam kha kan kawl hau. Cucu zei lam dah si? Bible lam kha rak si ko, Baptist lam theng kha rak si lo, UPC lam zong si hlei lo, Bible lam kha rak si ko. Cucaah cun Baptist doctrine zong hi keimah nih sermon lem ding ah khan cun caan zong kan neih lai lo caah khan a tlangpi in cun amiu deuh van halmi kha kan i tlaih tuk sual ruang a si maw? Mi hi tlaih tuk lo awk rak ṭha ve tawn lo, kan i ziakmi kha um ve maw? Sinain atu research tuahmi pawl zong an ti lengmang mi cu cauk zong a fiang tein chuahmi cu change of church of lai ti si ko tu lio cu maw? Nan rak kal ning peng hi maw biapi tuk ah chia in nan kal lai i thih nan hngah lai silole atu back to the Bible, Bible ning tein nan nan thlen lai ti kha an kan chim kho lengmang mi si. Keimah nih cun thin a phi ka chuah cu Laimi cu thih tin hngak lai lo kan i thleng lai ti kha ka phi ka chuah mi si. Cucaah cun atu zong he ka chimmi pawl he kan ti khawh tawk khi equip in hin ke purpose driven church i kan chuahnak hnga kha awareness bantuk in hin au khawh hi kan i zuam. E tu kum li chung ah hin hmun hmun 20 le hmun nga kan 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 tuah ro ka ti equip conference maw na kha hmai le zong i pe sera tha ko te ka ruah i mah lak i biapi bik ah ka ruahmi cu pastor te hi equip kan si hau. A ruang cu kan nih kan background hi hi bantuk background hi kan ngei lo kanmah cio zong hi mu. Mah ka pastor te hi traditionalist lawng te bak kan si lai church in khat ah sawm ko he. Mah caah cun pastor te hi khi aw mi hi kan thiammi nih hin kan cha sin nunter lai lo hi ta ti tel hi cu kan von hngalh i cawn duhnak thlarau kan von ngeih zong kha a biapi. Atu US pastor requirement ah khan an ṭialmi cu kum khat ah nazi 40 continue education certificate tal a kai lengmang lai ti si. Khakha certificate nazi 40 tal a cawn ṭhan ti lo cun next year kha pastor an pehter ti hna lo. A ruang cu chan kha a ran tuk tikah khan pastor hrim kha upgrade tuah a Kannih cu Hakha Thantlang nih kan rak ngeihmi cu Dr. Hmuh Thang bak khi si MBBS. Makhi ka pi hoi hna nih cu aa ziak tuk i Rangoon bak ah poppy fak ko tama ro an zohter i duh lo. Thantlang ka tlung ko lai hmuh thang te ka zoh seh ka dam ko lai ti si. Kan nih Hakha Thantlang nih cun MBBS doctor hmuh thang pakhat te kan rak ngeih tikah khan amah zoh kha ṭha bik hna khan kan rak ruah i a rak si lem lo ma kha bantuk pastor zong he a hlan lio MBBS kha kan i rinh sual lo dingmi kha pi ngai te. Ka van pial ta ka duhmi cu Lai Chat zong nih hin biapi ngai te ka ruahmi cu pastor te continue education ca ka sui hi si. E mah kong chim cu nuam tawn lo nain khai chim pah tawnmi cu tahchunhnak ah hin Kingdom cauk ka hmang keimah hin Kingdom cauk ka hman tik hin ka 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 iPad chung hin cauk thong thum ka nei cu pastor te nih kan relmi cauk cheukhat cu uk khat ah thong thum si. Mah tikah general kan chim si ahcun uk khat ah thong fang hra si, fang hra in fang 20 ka maw. Mah kha thong khat cu average in thong hlei nga in tuak cu thong khat cu thong hlei nga si ca thong thum cu thong sawm li le thong nga man si ka cauk hi maw. Mah tikah mah cauk ka cawk lio ka lah kha kum khat ah thong hlei let lawng si cu. Kum khat ah thong hlei let ei mi pa nih thong sawm li thong nga man cauk ei cawk timi hi a fawi bak lo. Mah kha kaa cawk lo ah le ka hruaimi mino ka ṭhenpi hna lai lo cu. Mah ca cu atu hrawng ka chimmi cu nan pastor te hi khi kannih hna cu tlangval ka si lio khan sau tuk pastor ṭuan in ka aa kai deuh mu ka far le nen ka cawm i he vanzalian pa hawi le aduai te nen ka cawm i bil hna kha um hlah va ning deuh. Mah te inn hna hlan ah cun kan lahkhah kha zeitin hmanh in cauk cawknak zong um lo. Tahchunhnak ah US ah hin pastor conference ṭha ṭha um cu a mak taktak mi conference pawl an tuah peng. Annih cu nan thei ko e Maxwell conference ah cu va kai tuk ni thum ah thong nga su cu. US ah cun top si hoi cu. Siathleng nih kan hnulei kha ka chim cu. Ka Maxwell hi sawm chun tuan ding ka ti ka chawnh ne. Kum sarih hna hau ti. Kum sarih hnu ah hin cun nikhat caan kan pek khawh hna lai ti. Zeizat dan a si hnga ka ti. Nazi pali ah thong sawm ni thong nga nan ka pek hau lai ti. Mah cun a team vialte an ratnak he liam dih si lai ko ting khat hrawng dih lai ka ti ti. US ah hin maw training ṭha taktak Khrihfabu nunnak revitalization ca training an tuan pawl he thong li thong nga bak an si ti nan kai hi. Mah tikah kanmah lawng kan va kai ve tawn i maw har ngai ti. Mah tikah tahchun ah hin nan pastor te hi nan lahkhah pekmi hna tlawmpah nawn anmah tein training va kai hna seh anmah tein cauk i cawk hna seh kan chim hna seh ti ahcun har ngai ding si. Pastor kan i update lo ah le kan bu hi zeitin hmanh aa update ding si ṭung lo. Cucaah cun pastor te hi local church nih hin nan kan dirkamh ding bak kha ṭuanvo nan nei tiah ka chim ṭheo. E ka thangṭhat ngaimi church cu atu Indiana CEBC khin si. Pastor pakhat ca khin an cauk cawknak te hna ca khin kum khat thong nga an sui piak hna. Cucu cawn an phu ngai ka ti. An rel sasai lo zong khin cauk he inn khat bak an ngei cio eh. An rel le rel lo cu ka thei lem lo. Ka dawlam hin an rel lo sual cu malo si lai ngai. Sia sia theng le cu na kan nek deuh rua kan rel pak ko dok ko. Chim duhmi cu pastor te kha kan ṭhancho ding he pastor te zong nih kan zuam ding si ve bantuk in khan cha hrimhrim nih hin an kan dirkamh kha hau ve timi kha biahlei ka van chim ta duh ve ka biahlei hin sau deuh rua. Ok, lawi ngah maw? Ti dawh si ko cang hi te. Chimmi kha pakhat te. Ok, cun cu te van chim aw. Ka van i nolh ta la. Van i nolh law. Atu na kan na van chim pah dih ko nak khan van kan nolh piak ṭhan la ti ka duhmi cu aho cio zong nih hin tutan na van kan cawnpiakmi bantuk hi kan fian cio lo tikah kan pastor te cio nih hin atu na van chim bang khan an fian cio hnga maw an fian cio lo ah zeitin kei hi hmai kan nawr khawhnak ding ah hin a lam zeituak in dah a ol la har la ti bantuk kha le cucu atu na chim bangin kanmah pastor theng kha ka hei ti duhnak si loin khoika pastor cio paoh hi hi bantuk hi bu zong cu kan i ṭhial pah cio ko caah khan cawn kan cawn bel cio lo caah khan mu pastor te nih hin nan theih hmasa a hau la maw cu lo ahcun member zong nih va thei u si law biatak te hmai kan nor dingmi hi a kan hruaitu pastor te nan kan hruai khawh lo ah zei kan lawh la ti te kha ka van hal ta la si. Lo hi maw pastor he pastor hi ministry plan ah bak si cun overseer zong si fawn i equip a tuahtu dingmi zong si pastor hi maw. Mah caah cun pastor rian bak hin nan chuh khawh lomi cu a voh zong nan voh khawh lomi cu atu biblical ning in kan bu hi khoika dah kan kal lai ti a theitu ding hi amah si. Cun mah kha zong kha voh luklak in nan tei kho lo, mah kha voh thlak lo ding kan ti pengmi kha si. Biblical church kan si khawh nakhnga a tuaktantu cu pastor bak plan tuahtu zong amah cun kan kal maw kal lo ti oversee tuahtu zong amah cun nan kal khawh nakhnga minung sersiamtu zong kha amah a si. Tahchun ah mission he harnak cu maw keimah ka experience in cun Bible study hi 2009 ah ka thawk pi hna i dawkaw kum nga chung bak hi keimah nih ka hruai cu keimah nih ka hruai lo cu a nung kho lo. Mah ka kum nga chungah khan ka pawng te khan zeisi bochan deuhmi mino te kha an hung chuak i kum ruk hrawnghrang ah hin anmah nan van hruai keimah nih lesson ka tuahpiak hna. Kum hra hrawng a hung phak tikah cun anmah nih lesson an tuah khawh, anmah nih an hruai khawh. Mah tik cu atu cu kum 16 hrawng kan kal i ka hmuh hna lo nak hi kum riat hrawng si cang. Ministry pakhat te a nun khawh nak hnga ding caah hin a hruai khotu minung ser hi 5 to 10 year bak rau. Mah caah cun pastor rian hi ka chim ṭheo cu ngaih zong hi nuam lo nain Lai context in Laizal bei inn kip ah mi lungton kip i vah hi pastor rian a si bak lo ti hi nai hrawng cu ralṭha tein ka chim. Cun member nih expectation nan kan ngeihmi kan chiat ṭhat an kan zoh lai ti hi major a si lo, minor pakhat si. Ministry dihlak e one part ti lawng si. Mah tikah a biapi deuhmi pastor rian cu hi vialte tu hi rak si deuh. Cucaah cun cungte na chimmi ka hmaanmi cu i kanmah cio zong kan si ah maw mah khakha kan nih hi traditional background kha kan si dih caah khan piangte chim ko cun CBCUSA pastor hi hi background an rami phun ka duh lo. Mah tikah kanmah chan ah hin kan van a hung ṭhatnak cu US ah kan hung um cang. A thimi Khrihfabu lakah kan um, a nungmi Khrihfabu lakah kan um, anmah sin ah ca kan cawng ve. Mah tikah zeidah an thi zeidah an nung timi nih khan ah ziah kan Khrihfabu kan um ṭung ahcun timi khua kan hong ruat deuh keimah hrawnghrang generation in cun mu. Mah tik keimah hope ka neihnak tu cu a cunglei khi si ti lo khin atu Donald te pawl generation hi a tam deuh cu tu Bible sianginn chuakmi pawl hi zakhat ah 80 hi biblical focus a tuahmi sianginn in an chuak tu hi. Mah ca cun keimah cu hope ka van nei ngai mi hi kan van chim zong hin an tlaih hi fawi deuh. Mah mah hihi mah lei siang kai ve lomi ca cun hi van chim ah hin pastor ca lila hrim hin theih a har ngai. Reverend Thawng Ling cu mi thapek khi thiam ko. Hi kong khai chim tikah khan a ka timi cu ah ka duami hi hi MC program suai kan chim lo ṭha ti. Keimah ngai ngai ni kan chim ngam hna lo zei zong nan ka rel lai lo ka ti. Atu hi vei 20 le vei sarih tiang kan aunak cu mission department hrim nih hin nan i thlen lo hmanh ah aw kan herhmi dawk a um hih timi awareness tal hi in pe kho hna usih law ti kha kan ruat i tu hi kan van ṭannak zong cu si na biachimmi point hi kan leh si ahcun kan pastor te hi a pakhatnak ah biblical church kan herh timi keimah zong nih why we need disciple making church timi kha topic pakhat bantuk in cawnpiaknak hi ka ngeihmi khi um. Zei ruangah dah traditional church nih a kan nunter ti lo timi kha maw ṭha tein pastor nih khan study tuah i ka hin tahchunhnak pahnih nan nei i siangbawi hna nih ṭha tein management le equip kha an tuah hna bu ah Donald hna nih hin ṭha tein hi kong hi study tuah selaw intentionally tein mu focus selaw amah nih khan duhsah tein hi lam hi in tuihpi hna selaw ra laimi kum hra hlei nga khin cun kan phan ko hnga. Thachiat tuk ding cu ka ruat lo keimah cu. Sinain kan herh ti zong thei lo, cawn zong duh lo tu han cun thih hngah ṭhimṭhim cu si ko. An structures nih an ṭialmi kan i chuak tukmi cu voikhat cu tarnu kha kum 80 si cuap khensa ngei i doctor nih khan ah nan pi hi cuap khensa ngei te a ti hna i kimu kan pek lawng ah nung lai. Cucaah cun meeting va tuah te a chungkhat atu le fa pawl kha minung 40 meeting an va tuah thli tein an ceihmi cu kan pi hi a tar tuk cang i si kimu pe hlah ko seh te bia an chah te. Mah cu an pi cu zaangfak in amah tein a zaw cuahmah a thi cuahmah mi te cu a fale vialte nih cun thi ko seh te an vote ti. Cun atu Lai Khrihfabu pawl zong hi hiti ti hin kan um i kimu kan pek lo ahcun duhsah te khin kan thi ve ko lai. Cucaah cun kei cu kimu pek tu hi ka duh deuh. Mah ca khan kimu pek dawh kan hauh hi ti dal kha kan in chimh hna kan ṭha ko ka ti. Tu he kimu pek kan hau te ka au atu hi mu. Pek kha cu nanmah rian bak cu lai. Kha cucaah cun thachiat ding si lo i kan tlamtlinh ko lai te ka ruah ko. Nu le kha dang nan um lai ma tho. Lawi ngah maw ti lawng kan si cang he. Siseh si le keimah atu kan kan tlangtar ve bupi revival ti si. Na te kan tlangtar na a ṭha deuh mi kan ti ko nu le kan Khrihfabu nih a herh taktak mi cun kan hrimhrim zong nih a cu kum hrawng khin ka request pengmi hna. This orientation ti kan kau. Orientation ti. An lung fian cio nak dingah susi tutan kan rak kai bantuk e. Kan Khrihfabu zeidah kan herh taktak timi kha Tutan na kan kan chimh tikah kan Khrihfabu zapi ca lawng si loin kan ca hrimhrim ah ṭhahnem tel kha kan tuk timi te kha kan van chimh ta ka duh. Cun na van chimmi chungah question fawi te si. India minung hra kan thlah hna i na timi kha zarh hnih chungah khin zei khi an va tuah zei te khan va timh si timi kha te pakhatnak. Cu pahnihnak ah atu i ABC pawl an zawt cuahmah hei ti bantuk Sodom he million hlei ah an tang hei ti bantuk zawn ah khan zeiruang dah RC hi te kum thong leng an kal cun hi tluk an ṭhan chin lengmang. Ni tuan kan chim dih an system a ṭhat tuk ruang a si. Bible hi maw manual an hman i zeiruang kan hal duhnak kan fiang ko le zeiruang kan nih kan ṭhen Bible an i tlai kan nih he chapter 66 kan nih he 70 leng an cu an Bible hi ma rak ṭha deuh maw zeidah si timi te kha ka kan kan hal duhmi si. Pakhat kha ka van kan hal le ka tin van chim cang atu lio ah hika hin kan kan nau le kan fale Bible sia kai cu man hi hika sawdem lawng te kai nan si tikah hin ruahchannak tampi kan fale caah hmai ko na timi te kha kan timi san te van chim ko. Short term mission trip i a focus hi kanmah kan va kal lai i mi kan va thlen dih lai ti kha a tinhmi si lo. Kan fale hna hi training va kai hna seh ti kha a tinhmi deuh si. Mah ca cun tahchunhnak ah bawlung chuih na huam i vanzalian kha bawlung chuih seh ti na duh i mah kha inn i bawlung na chuih chuih na chimh peng cu a huam ngai ko zong khan football field a fak bal taktak ve lo ah khan cun ka chuih lai ma chuih lai lo timi kha fiang kho lo. Mah tikah coach hna he khan a va kal a va chuih chun ve. Mah cucun coach hna nih khan an rak chimh. Mah tikah cun a income mah cu hmuh khawh si ti hna kha va theih ve hnu ah khan a ka pa bawlung chuih ve ko ning ti kha a fian khawh bantuk khin a Bawipa nih pennak ca an duh mission va kal hau ti kan cawnpiak mi hna hi khi a field an va kal ve lo le zei si rianṭuan awk a tam te hna an hmuh ve lo ah khin cun an i thawh taktak kho lo. Mah caah cun short term mission nih a vision hi anmah nih minung tampi an va thlen lai ti kha si lo kha anmah kha Bawipa nih zeidah a rak cawnpiak hna lai ti tu khi kan van ti deuhmi khi si. Atu an va kal chungah hin coach an nei lai i doctor pawl nan mah tu khan rak cawnpiak hna lai. In what is mission maw India zeidah si zoh lo vawlei cung ah 1.2 billion he India hi an si. Vawlei cung ah an risk group an tam bik hna India si. India cu nan mit nan au nan hmuhmi paoh he zum lo tu an si ti si. Rian ṭuan awk tam tuk cun keimah lawng ka va kal bal i tahchunhnak ah khuate Lai khuate bak kan ruah in nan um ko cu tu tiang te hin sianginn te hna an ngei kho bak lo. India democracy ram rak si nain chia ngai te lam hna aa co lo ke hna an kal hna. Mah te atu kan fale pawl rak an thiam tuk i khi khuan va kal ahcun English nan chim kho cu mu san an tlaih tuk nak khan vam hmu lai tu an kal ah hin mu ziah mi sawsawh ka rak si ṭung lo hi bantuk ka ṭhathnem tuk ko ṭung timi kha an hmu lai i tawinak cun anmah hi mikhut a tuah deuh te hna lai ti kha ka vun chim duh. I RC tu hi voi lo se keimah ka hmuh dan mu annih hi Khrihfa cu RC kan rak si caah khan anmah nih mission an ruat an ṭuan ruangah an karh ti si loin Khrihfa cia vialte kha an tang a si ko. Cucaah cun overall in cun an ṭhang ti awk an ṭha lo RC he. I a zor lei tu he an panh deuh lehlam ve. Cun atu ṭawng America he an ningpi in RC synagogue Southern Baptist nih hin mission field an ruah. Mission tampi an thlah i RC pawl Baptist a hung luh paoh khin thlarau tau thlei an ruah i an Bible kha tahchunhnak ah Rangkun kan hawi le vialte khi bohdah an si ko nain bohdah khawng khan thei lem lo khawt ko khi mu traditional Buddhist kan si ve ko cu mah kha RC lak in a poi bik te an ruahmi cu tahchunhnak ah atu YMCA hi Khrihfa ta si cu mu an chairman hi atheist si cu Pathian a zum le lo sinah a YMCA ti kha a ran ko hei ti phun tahchunhnak ah New York ah khin RC vawlei cung RC mino vialte volunteer rak ṭuan in minung thong riat an chuak an ti. Pathian zummi num lo an ti. No vialte kha. Mah ca khan atu kan chim lengmang mi traditional le driven kha an rak si ve ko. Mah ca khan RC hin ṭhawng ti awk kha ṭha tuk lo. I a institution pi lawng he ṭhawng cun thlarau tlau hmanh kawl an tlai lem fawn lo. Okay, Father ming tang ah khan va kal ko e min ong hmai ralkap phun khin si ve ko tiah tiah cun fiang bik an zum lem lo nak khan hei kah peng ko ti phun. Cun oh okay. Kan nih ABC hi American bak te lawng han rak um i ti. I mah tikah cun American hi Baptist kan rak ṭhawnnak ram cu si ko. Nain zei ruangah dah kan zor ti hi cu kanmah pawl nih hin cu kan theih kho tuk lo ee. Sihmanhsehlaw atu research tuahmi nu a biapi te cu an structures khi research tuahtu an si. Cun Pew Forum maw mah tikah khan anmah nih atu Lai cha seh aa kaih ngaimi ka chimmi cu we vote for slowly dead an ti. Zapi lungtlinnak in teh Khrihfabu kan rak kalpi caah si ko ti an ruah ko. Kum 300 chung hi maw. Maka congregationalist timi zapi lungtlinnak a kalmi chat a ṭih nunnak si ti. Tahchun Bible kan ruat ti le tu nanmah bu hi general meeting tuah law nan vote lio khan Bible kong nan ruat lo cu. Holh kho cung te bia paoh kha e nan ti ko lai cu. Kha Bible zong si lem lai lo. Te khan Khrihfabu kha a sang tuk kha Bible lo in khan kan rak kal caah si rua te an ruah ko. Mah khan ziah Southern Southern Baptist zong anmah nih an tinak cun kan kap ti lo ti. Sihmanhsehlaw Northern Baptist an an relnak cu an member khan khim khawh. An rak i ṭhen lio an zat pah ko nain khan atu he an nih hi 15 million hrawng tang. An nih kan pu le pawl 1 million hrawng tang. Mah tikah cun an nih hi an hmunh deuh hnga ti hi picture khi ṭha tein research tuah ahcun anmah Pew Forum te hna tu an structures ne an ruahmi cu Bible an i sehchih deuh ca khan si ko ti an ruah. Cu anmah zong hi zumtu thar hi tipil kan pe bak ti lo ti tu he. Mah ca cu atu anmah zong na thleng cuahmah ve Southern Baptist zong he. A ziah kan dir cang ṭung. Atu an ṭhang ti lo cu Khrihfabu cu an ti thlen lo um kho lo an ti. Aa thlen hrimhrim hau an ti. Cucu thlen hi phun hnih um an ti. Ṭhan lei aa thlen lo le thih lei aa thleng lai ti si. 50 degree te a dir zungzal kho lo an ti. Mah ca cu atu Southern hi 50 an dirnak hi sau pah cang tu hi. Anmah nih cauk ṭha ṭha an ṭial tu hi Donald Siangin hi research tuah takmi an si tu nanmah New Orleans hi maw keimah zong an cauk tam ngai ka rel. Anmah hi annih cun aupi annih cu zeidah kan palhnak ti kha a ṭha tein an chim ngam. Kan i Laimi hi kan peinak cu ti kan dernak chim paoh khan mi va doh kha lo. Mi khi doh bantuk khan ruah ding rak si lem lo. Kan zawtnak kha kan i theih lawngah minung cu kan dam kho cu mu. Mah ca kha annih Mirang kan rak tluh hna lonak cu mah kha kha anmah aa ni chet kha anmah chung um bak mi nih khan research an tuah an chim huat ko mah sianginn he chim ngai mi an si anmah cun mah ti khan si cucaah cu atu Southern zong si lomi ABC zong si lomi RC zong si lomi pawl Progressive Church timi tu Community Church timi pawl he an chuak hi mu atu lio cu ṭhang bik an si mi hi Mah hna hi khi an an hruaitu pawl hi kanmah ṭhi te he an si. Doctor le zei zei ti rumra tlai mi zong khan si lem lo cu. Mah tik asinain atu David Plus te hna cu kan nih ca cun Pathian thawk kan ruah tu lio generation nih cun maw keimah nak in ngakchia deuh si David Plus hi. Sinain an conference bia an chim tik khin biavai vuan hrim an chim lo. Bible vialte khin chim i back to the Bible kha si ko. Mah tikah atu he atu he DC lei Pennsylvania lei khi hlan lio i American an rak pian thar biknak state institute chuah le vialte khi atu hi atheist tam biknak si. Mah tikah cu atu elevation te hna David Plus te hna nih khan church planting an tuah ṭhan i ka hin RC biakinn a thi i Baptist biakinn a thi i atu progressive church khuaruahhar in kal ko. Mah ca cu atu 21st century ah hin theory theng kha si loin kan nunnak dingmi hi biblical he si ko ti khan ruah ṭhan ka cu. Cucaah cun traditional chan zong zeidah kan hauh ve cang ti si ahcun kan tradition le kan kalpi mipi revision cu kan hau ve hrimhrim. Khi Bible ning khan kan conh ṭhan ve i hybrid leadership kha kan zulh ve hrimhrim hau ko ti kha introduction khi kan hei tuah ko cu. Kha chim dong dawh sang khat zong kan si fawn eh. Saya tong tu na na ka chon piak ka lawm tuk keimah hrim kha kha zong ka tum ti kha. Oh, amen. Ka kan chim duh. Cun na kei tlawmpal ke se ke ke chungkhar i thok sa timi kan maw. Kei ka fale he hei an kha la ko thiam lo. Keimah la anu kham la ko thiam ve lo. La kha lein da ka thok la timi ti kha. Pumnak cu kan tuah tak khan zei dah ka thok ti kha la timi ti kha ka thok ve ruahnak kan ta ta lo. Okay. Atu maw makhan kan problem sang cu Lai chat zong kan problem si. Tahchunhnak ah chan li chan nga chan ah kan um cu vanzalian pi hi vanzalian te um ve cu maw. Cucu anih cu chan hlun pi bak khi cu radio chan in hla sami mu. Mah cucu Van Za Lian pa si cu he chan hnihnak mu lungtling te dawt mang ṭha ti hrawng chan. Mah cucu Van Za Lian khi a chan thumnak lawng si cu. Cu a hniang nu khi Gen Z bak si ai. Mah khi khi Van Za Lian nau nu a hniang bik le Van Za Lian pi inn khat i um timi khi a har taktak khi si. Van Za Lian pi ca zong a har, a hniang nu ca zong a fawi lo. Mi hrut veve bak ke ruah si ko cu. Nak caan kan ngei lo i si chim awk hi tam tak ka nei. Voikhat cu kan mino kha ka ṭhutter hna. Mali tlangval cia pawl kha hin ka ṭhutter hna, nupi ṭhi lo pawl mu, mala ṭha takmi pawl. Mah cun tang riat hrawng in US phanmi pawl kha group two ka ṭhutter hna. Tang tang cheu in US phanmi pawl ka ṭhutter hna. I palinak khan US pak i chuakmi ka ṭhutter hna cu. Kha mission ca fan kan kawl lai ruahnak chuah awk ka ti hna. Malay ṭhang pawl nih cun caw kan that lai ti si ko. Okay. Kan duh le US ṭhang pawl bang nih khan an halmi hna cu a nung mipi kha kan thah lai an ti si. Malay ṭhang pawl cun aw an ti cang ka biak te pawl nih hin. Mah cu Gen Z pawl cu an liang an cawi ko. No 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 no. Thil nung thah kha an duh bak lo. Malay ṭhang pawl cu pahnih bak kan thah lai an thei ti lo. Kan mino an um ti cu lo. A foi foi lo. Mah cun tang riat hrawng chuak pawl kha nan nih dah ka ti hna i an nih cu sathah khan an hung ṭum deuh. Sabati kan chum la ti si. Malay ṭhang tuk cun sual ti lo. Sabati an hung tum. Mah cun tang nga hrawng ummi pawl kha ticket kan zuar lai ti si. An ṭum deuh. American ṭhang pawl cu cookie kan zuar lai i a chungte Bible study Bible kan ṭial lai an ti. Kan herhnak kong he ṭha tein mi kan chimh lai. Cun dawhnak kan hmuh ko lai ti an ruah. Hei tuak law cathat uar tukmi le cathat ṭih tukmi kha youth group ah tum ṭi ko cu. Har takmi kha si. Cucaah cun keimah nih cun tutiang kalnak ah cun a palh rua le lo tiah ka ruahmi cu worship culture ser si. Pakhatnak ah nangmah le Ruby kha Laiholh Kawl Mirang holh nan thiam lo kha cu thiam lo si cang ko. Kan thiam kho ti hlei lai lo. Ca cun cohlan hau cang. Sikun ah ka thiam lo cu ta hell tla dihlak cun maw ka thlah sawh ko hna lai timi ka ruah hau. Mah ca cun keimah nih ka ruah tawnmi cu kan bu zong ka chim tawnmi cu nan fale hi tang kum 11 ri le cung ngeimi paoh cu minung pakhat ah kum khat ah 500 budget suai piak hna u an thlarau caah ka ti. Pahnih nan ngeih si cu 1000, pali nan ngeih si cu 2000, na ci ṭhat pa paruk na ngeih si ahcun 3000. Mah khakha Mirang nih hin ṭha tein khem ṭha ṭha an ngeih US ah hin zei bu zei bu ti lomi maw. Mah khakha kaiter bak ding an si nan fale pawl he pakhatnak. Cun pahnihnak chungkhar pumh he tuah bak ding si. I tuah tik tu han cawnpiak ding an si lo. Khi kannih Laimi kan thiam pawl cu pa bik kha pian thar pek thar lo peng dir i sik kan hmang cu. Chungkhar pumh hi sik si lo. Chungkhar pumh bak khi si. Mah ca cun sik kha hrawh i pumh kal sia ser hau. Pumh ahcun pa lawng nan chim lai lo cu mah lawng nan chim ter ve hna lai. E pakhatnak e a tawi tein chungkhar pumh hi tuah law sau tuk hlah seh. Sau tuk cu hmanh nan rem lo. I Mirang le bang cu an nih hi bantuk cawnpiak zong an huam lo cu an nih cu point bak in chim le tuah mi miphun an rak si. Kan nih Laimi pawl cu chim i sur si sur i a tangmi te zong khi hmawm i tuah lo phun kan rak si cu. An nih tawm te chim le tuah phun an rak si. Cucaah cun sau tuk pumpi hna lo nan fale. Mah caan ruahnak ka pek tawnmi hna nanmah ca zong ka duhmi cu chungkhar pumhnak hi consistency tein kan nih chung cu zan 8 in 8 le cheu tiang kan i pum lai timi kha kal sia ser u. Cun pumh khi ṭha tein thok ko law thlacam thok thlacam hna khi a hleh cia ni thiah ko nan anmah zong na cam ve hna seh. Hruaitu um hlah mu khi pa bik khi hruaitu phun in ruat hlah law chungkhar pumh te ruat u law anmah zong kha hram thok thlacam cio hna u law rotate in tuah u. Mah cucun hla te zong khi sa ko u law nan thiammi hla kha maw. Mah kha kei ka farnu cu chungkhar lawmhnak um tikah timi a kan sakpi tawn kum thum kan sak i ti an pa Lai holh thiam lo zong zah dih. Mah kha hla nan thiammi te kha sa peng ko. Cun Mirang holh thiam lomi ca ruahnak pek ṭha ka duhmi cu atu nanmah bu zong caw law ṭha ko he Donald le caw seh law maw. Right Now Media timi um. Right Now Media hi thlakhat ah 150 si. Chungkhat in cawk ding ah ca tam deuh e nan bu hin caw law zapi tein i hrawm khawh si ma kha. Right now media nih tinhmi cu cawnpiaknak hi vawleicung cawnpiak thiam vialte cawnpiaknak hi million million in video in an chiah short clip in. Mah kha chungkhar pumhnak ah cun minute pahra te kha mah kha Donald nih hin channel a tuah lai i chungkhar pumhnak caah tu cu tu thla cu zei tahchun psychoship kong kan tuah hna lai ti si ahcun mah kha channel te khi tuah khawh si mah bu caah khan mah kha link an kuat hna lai i minute pahra pangan pahra ka lawng chim an thiam tuk kan mah bantuk an si lo. Mah kha kha nan TDP ah khan pumh caan ah khan nanmah nih thawk u law thla cam ta u law phungchim caan ah khan nanmah nih chim hlah u. Mah kha TVP tu kha piah u law zohpi hna u law nan von dih bak in khan reflection pek ter hna u. Nanmah cu Mirang holh nan theih lai lo ca khan aw theih cu nan theih ko ai sullam nan hngal lo ti ko kei zong hi Mirang holh ka theih na sullam hngal ve lo ka si. Nanmah kha reflection pek hau law kha ka fa mah mipa nih chimmi hi minute pahnih tein kan chim chin ti u law anmah kha saya hmang hna u. Cucu atu hum sale tuah dan aw hi right now media hi mu thlakhat ah za le hleili si na cu caw law mah kha channel tuah mi hi CBCUSA zong ka rak thlah bal cu aho hmanh nih khan a herh te zawn ruat lo atu hrawng tun channel khan lengmang a luan ciami kum hra in khan ka thlah cang. Tahchunhnak hi Donald hi cawnpiak kal lengmang cang lai nan Bible study hruai hi fawi ti lo cu. Mah tikah nan bu i Bible study leader vialte zong khi amah nih a cawnpiakmi hna ai ah khin mi hi video zoh he kanmah bu zong khi kan hmang. Keimah chimmi nak hman ṭha deuh cu an ka mu. Mah tikah chim duhmi cu chungkhar pumhnak ka tuah bak aw thla cam maw sau tu sau hlah seh. Kanmah zong kan nu he um lo seh a cam sau tuk cu kan nu he. Keimah zong ka can lo fal zong nan can lo. Ka ṭha tein ka chim cu ka tuahmi hi tlawm te cu kan pa rual kan cam ahhin cun kei le a vak pengmi kha si ka mit ku i mah ca hin kan zapi te kan cam lio hin tawi ten van cam law amin kan tin hun nangmah lawng thok ṭhan. Fale cam ah a sau tuk ding si lem lo. Ke a sim tiang hna tuahpi ding an si lo. Mah kha tawi tein tuah ko law a sau bik minute pakul hrawng tuah zuam law maw. Mirang phungchim ngaih kha minute pahra seh law anmah nih an chim ṭhan kha minute panga hrawng lawng si ko seh law minute panga kha Bible relnak le thlacamnak te khi tuah law cucu tu lio cun ṭha bik ko rua tiah ka ruah. Cun pahnihnak cu mino Bible study hi i Donald i a move mi a biapi tuk khi Bible study tlolh te hna rawl ei zong au hau mah he a lom ngai cang he au chan zong hau ti lo he rawl ei phunphai le nau chuak cang phunphai cu senior he au ko lo khi nan youth ministry Bible study le thlacam te hna hi cu amah bak hi za za rin law kha kha tlolh zong ngah lo amah zong hi maw a tlolh kho lo kha kha nan bu le chungkhar kha nan i bawmh ṭi si ahcun nan ṭhang ko lai ca cun Laiholh kan thiam lo ruangah mi kan chuak ti men lai lo ti cu ruah ding si lem lo lamdang kan kawl khawh ko. Tam tuk cang rua te. Kha kan i lawm tak si. Tangmi cu nan mah te ban tuah cang te ko. Selaw donghnak ah keimah zong caan nan ka pek caah kaa lawm tuk. Ka kan chim lengmang khan revival program nan ti nain khan kei hi revival zong kha a thiam tukmi zong kha ka si lem lo cun hei chim zong ah kha va chim ko rua hnga sihmanhsehlaw kanmah kha pastor kan ṭuan ve caah hin hi kan kan Chin Christianity pi le kan church hi zeidah kan rak bau i zeizawn dah kan i ṭhial hau long time zumtu ṭha kan si i Khrih bak nih thlenmi miphun kan sinak ding caah hin chungkhar in local church hrimhrim in kan i thawk a herh ko ti ka ruah caah khan siaherhmi kha ka siaherh tawk kha ka van chim ko i kha idea in khan rak ngai law a content tu kha lungfian khawh i zuam lo. Hika hin pastor te pahnih zong nih hin hi hoih hin study tuah le kal hlanpi kan in zuam hna lai i Bawipa nih hin Lai miphun hi a kan cawisan ko lai. Pennak ca zong ah kan hman ko lai. Nanmah bu zong ka hawile lawng te nan si, ka dawtmi lawng te nan si. Atu kum kum kua hra nan han kalmi chungah hin nan ṭhangcho ngaingai i kan lawm ngaite. Sihmanhsehlaw ṭhancho chin lengmang khi kan hau. Ke pumsa in kan hung ṭhangcho lai, thlarau in kan ṭhangcho lai i a rian bak ah a hung kal khomi si kan i zuam lai. Cucaah cun nang he kei he tinak nakin hin Bible chungah hin fek tein kal u selaw ṭangṭi ko hna usih ti kha lawmhbak bia chim buin a donghnak ah chim ka duh. Pathian nih thlua kan chuah ko seh. Hello.